Abang'ina amasmile korwa bosio aiga nario. Agenda mito. Haya naro mosombo Nyasaye ocha Musa Nyasaye amokorerete kamoboria Musa ninki ore nakio Musa agateba ninde nenyimbo Nyasaye bw'emeganda agatumeka enyimbo gati gati ya Misiri abana ba Isiraeli bare korera aye gochandwa Nyasaye atebia Musa tumeka Abang'ina enyimbo ekeiririato. koirwa korwa amo ne Nanchwa. chinguru tumeka enyimbo inche nakoire Musa agatomba Nyasaye agatumeka enyimbo ekora bikone gati ya Misiri Farao ekerero aigwete akabeka enyimbo nse ekabe emiti Farao akaondoka akabori eke kiabaire onye nabibaga chinyimbo chiabo chikamerwa enyimbo sakaigwa enyimbo kabekerera amache akaba amanyinga enyimbo ekabe ebikone naiteba iba nairwe enyimbo nyimbo yogotera nairwe enyimbo nyimbo yokorangia nairwe enyimbo nyimbo yobobani nairwe enyimbo nyimbo y'abachirisiti nairwe enyimbo nyimbo y'obwarimu nairwe enyimbo Chingol, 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 chingol. Yeah. Nonyigwete Kariri? Audio iko sawa? Okay. Niko uko sawa unanisikia? Okay. Tochaka bono. Okay. Mochomorigereria bw'egetaseni kia Getembe bono iga nigo gotogogochere mase mokorwa ase ensemo iga ya Nyamache yegotoka ase ebunge ya Bobasi ime y'ecounty ya Kisii ase bono rituko ria rero rire rituko rinene kegima ase abamenyi b'ensemo iga ase abarai ao ao bakagere goikera ase ensemo iga buna enchera emo yokoeneke buna ebikundi ao ao Biria bi'abang'ina ebikundi bia baria baganetie kwegendereria ase barache gosirwa buna enchera eyemo y'okoeneki buna begendererie ase obonchoreria, na ase emeroberio ao ao eria babwate buna enchera eyemo y'okoeneki buna basiririe obotaka. Moroberi iga nigo ariganetigwe nomobunge gose omoimerere bw'ecounty ya Kisii, Omosike Donya Doris Aburi, ase boigo abarai ao ao bakageire goikerana na mono korwa ase ensemo eria y'ekiama kia UDA buna enchera eyemo y'okoeneki buna ebikundi ebiga bianyarire koba bigosirwa. Aiga ninde nomoimenere bw'ecounty ya Kisii, na ase egeka kere bosio omwanche omorigereria, ninche kogania atotebie ande ake aria abamenyi b'ensemo iga baganetie, gose aria ande ake amaganio y'abamenyi b'ensemo eye kobwatekana ne rituko eri. Koriswa nomochie. Omaete obe omorai, oisaranse nyomba. Tokomanya nki abanto bao gekobachanda, na moumerane iga buna twaumeranire nabang'ina. Aye bieka omonyene obarigererie, okomanya abang'ina aba mbabwati amache y'ogwesibia, bang'ina aba mbari mba mba bono inche mama county, naki oroche imberete ang'e iga, ng'igwe rimusu, ng'igwe rimusu rie chisweetheart. Intwe na ebiombe twacha gochanga, ebiombe ebi iga abang'ina ebagokora table banking, bakabesani chibese. Baria mokobagana mwari, inwe netimu eria yende y'oborimo, etimu eria yende etancheti development. Ours is development number one. Ebiombe abang'ina bakonyu, bono buna iga iga gusii ntwancherane naki, mache taiyo, ebonus abang'ina ebakori 20, abande bakori 68, yaani intwe nki twariete? Inki inki abaremi baito batari ko ng'a Bagachia gotestia echae ya gusii bakanyora embe, nonya nintwe ntwatestetie eyabo tokanyora iga ere embe. Echae yaito nere engiya, omonto atige gosori. Bono tiga tiga rero table banking togokora lakini bunge mbwate esegi na abanto aba bachaete abaremi baito ba echae. Babugete barabwo ebakogenda mogondo bateberere. They are serious people. So those people who are joking with the tea farmers in the entire Kisii region, you will see me and I dare you. Omweshimiwa ndake moroberi ki obwate ase amang'ana aya amache ase esub-county iga ya Bobasi? Mwache omorigereria eyio nenkwana y'omoemerere bw'ecounty ya Kisii, oyio twanyare koba togosanga nere egeka egeke giaetire, ase anyare koba gagokwanera igoro y'omoroberi igo omogima oyio okageire koba ase rituko eri. Aiga boigo ninde negati y'abamenyi korwa ase ensemo iga ya Bobasi, na ninche konyara koba ginkogania batotebie ande ake aria basemeretie ase rituko eri. Chaka nerieta okwane omorigeri bw'egetese kia Getebe. Erieta Mary Kerubo-Ayiera, ee, korwa Kionduso, ee, bono igo nde enchara. Abang'ina gaki ntogoteba toi toragere toigote, ee, gaki intwe iga togotigwa tona kobera enyasi togokwa enchara, yaya tiga batoe egento torie. Mary, rituko eri ng'aki oroche rirache koba rinene ase. Rigiya sana, ee, rire mbwate omogoko bweka bw'abang'ina, ee, nkorairiate buna bono ng'a Ase amarieta aya nkorokwa Florence Kemunto Nyaruri. Inche nigo nde omomenyi o Bobasi iga naende nonyiboire. Bono igo twacha iga iga totarachierete mama county. Mama county ekero are korigia ekerogo, nigo atotebeti ng'a abang'ina nkobatora ande enyongo. Ekeene ki'amang'ana, rero ngototora are enyongo, naende abageni kabagocha, nigo totaete tobapokee. Ekeene okwaneire igoro y'oboremi, echae yaito ya Bobasi. Igo to chibesa etokoegwa chibesa chire inse. Abaremi, mama ominto donya toto, ekero agocha kogenda aaria rogoro bunge, atenene buna omokungu, naende kumi tena, naende tomoe naende emiaka yende, ekiagera mama county otoinyoire buna ababasi. Ebiombe mbirae bi'ababoraka, ebiombe bi'abaremavu, ebiombe chiseribu ebigurupu, ebiombe bia boda boda youths mbaroo, ekiagera ekero achire gotokonya, tiga anga atokonye buna Nyasae amoraete, naende abang'ina baito babobasi. Momanyete ng'a rituko rigocha goika, naende donya toto kumi tena. Erieta riane nkorokwa Agnes Makori, na inche nacha iga iga buna omonyene engako y'amang'ana onsi. Etwachire korora omong'ina ominto twasugetie bosio buna agendererete, ntobwate obokong'u nyonya ase oboremi, nonya kera egento buya tochandegete. Bono etwataka tomotome aria bunge atorwanerere tonyore egento tobeke monwe. Na kobua mono emiaka ikomi tena anatosa. Mono sana mwanche omorigereria abwo negati y'abamenyi korwa ase ensemo iga y'abobasi, abwo twasangire nabarabwo ase egeka egeke giaetire, abwo bakwanire amagani abo ase rituko eri, ase koreng'ana barabwo batebire ng'a namange basemeretie, na nigo baroche rituko eri iga niro rigorachi koba, gose nigo rirachi koreta etabauti enene ase amagima abo, Kobatekana nogosiirwa okwo barache konyora koba bakonyora korwa ase ensemo eye. Mwanche omorigereria okoinyoria tu emeroberio enga buna iga emanyekanete buna empowerment yabeire kegokoreka ase egeka egetambe na mono ase orogongo rwa Gusii ase onyare koba tokorora omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Abraham Kithure Kindiki abeire ase omostari obosio kegima ase ogokora chitaro buna echi ase orogongo rwa Gusii buna enchera eyemo yokoenekia buna abamenyi korwa ase ekaunti ya Kisii nonya na korwa ase orogongo rwa Gusii banyare koba bagosirwa. Aye koba ninde noyomo bw'abamenyi korwa ase ensemo iga y'abobasi, na ninche kogania atotebie erieta, naende akwanere ogosemeria kwaye ase rituko eri, naende ng'aki oroche rituko eri rirache koba eritabauti ase obogima bwao. Inche ndoche ng'a rituko eri ngochia koba rire buya, ase eng'encho ndoche omogambi ochire bono gotoa amang'ana amageni. Bono inche nyigwete buya, nyigwete ng'a bache bonsi, egere toegwe gento tobeke monwe tore nchara. Ee gaki bono eki naki giatorenta, totigete chikoenda chikonda, tochandegete tokwerigeria. Ee gaki twachandekire bobe twarerire bono toroche ng'a oborabu ngocha bore aa. Ee gaki eki naki gioka okogania gwaito nakwo buna ogosemeria gwaito. Ee gaki twachandekire ntobwati nonye na ase tokoragera korwa, nonye na abana tobwate ntobwati ase bagocha koragera korwa. Bono torigeti ng'aki, yaani oboga oborai bwa ense eye bwatosinyire bwatokong'eire tokumeti ng'a gaki ntonyore omorai onde oratokonye goetania buna bono tochandegete iga, ee aywo naro nabwate gaki. Mbuya mono sana. Aiga boigo ninde noyomo bw'abang'ina korwa ase ensemo eye, nabo ogochaka nerieta naende ng'aki kwagokeire egetambo kere eki. Inche amarieta ngorokwa Happiness Onyando korwa Nyamase. Naigure buya buya ntanyare gotebia mwanyabanto nagokigwe egetambero kwanya koba mokoreta iga iga Ruto. Karibu karibu sana na omong'ina oito karibu iga iga Gusii noo tore Nyamache korwa bono mpaka marogoba. Karibu sana karibu. Mbuya mono sana nabo ogochaka nerieta naende otebe ng'a aye buna omosae ng'aki oroche rituko eri rirache gokonya. Ee, ase amarieta ange oroku Ruto Kerubo, na omonyabiasara o Keumbu, ase rituko eri iga twarigokeire sana ase omogambi oito William Samoei Ruto ase ogoika Gusii seito, twagokire na omogoko omonene. Mbuya bono omong'ina mama Doris Donya Toto ase ogotorentera omogambi Keumbu ake Gusii yaito, twagokire sana komorora. Ntore nera korora omogambi oito. Twamwariganirie Gusii, William Samoei Ruto the President of Kenya, welcome at Kisii. Mbuya mono sana. Omong'ina, ng'aki oroche rituko eri ngochirire gonchera obogima bwao? Igo igo igo, nabo tokona korera ng'a naki totagete tonyore omogambi, mpaka otoikire ang'e ochire aa. Twakire mbuya mono, nere bweka. Korigereretie ekamera ntete otebie oria okorigereretie ng'a ng'aki ase abarai aba goika aa rituko ria rero nki keria oraganie bache kobakonya buna inwe abang'ina. Tochandegete totagete tosiponsigwe, ee tochandegete gochia buna inche nkorarera riomo, ee. Mbuya mono sana. Omong'ina, nabo ogochaka nerieta ototebi ng'a ogosemeria kwao nkorokire rituko eri Amarieta ria anche rero. Josephine Nyabuto nkorokwa, korwa aria bogichonchoria ontweka, bobasi. Intwe bono twariganirie omogeni na komotai karibu, naende Nyasaye nomuya otoikirie iga naende otogendereiri, naende Nyasaye agenderere gotogendereria buya, egekogera eke toroche naki toroche, eke totararora ntori nacha nakio. Egesicha oroche nakio ogotabora nonya na ebituma ekero gwasimekire nabio okogesa. Tari bosa igo ng'a ogende kogesa bosa igo otararora bituma ebio otararema otarakomera amakonda ata abiri. Igo togwakera Nyasaye ng'a mbuya mono, karibu omogeni, karibu matoto, karibu omogambi, bonsi pi karibu erinde tobue welcome, nimbwate ogotera. Tera, ogotera igoro ye rituko ria rero? Eh, chinsa nkong'a more. Okay, mbuya mono sana. Mwanche omorigereria abwo negati y'abamenyi korwa ase ensemo iga, abanyare koba bagosanga negetaseni kia getembe. Koreng'ana nabarabwo nigo babwate omogoko kegima ase bakwanire egati y'ogosemeria kwabo igoro ye rituko eri iga ria rero, na aria baroche arache gonchoreria ase obogima bwabo gochakera rituko eri. Koreng'a buna atieka gotebia omwanche omorigereria bw'egetaseni kia getembe nkeri ng'a omoroberio onga bono iga bw'empowerment nigo onyare koba gogosugumwa mono nabarai korwa ase ekiama keria kia UDA bakoragwa nomokonyi bw'omorai bw'ense Professor Abraham Kithure Kindiki onyanye koba gagoikerana ase ensemo iga ase orongo rwa Gusii na amase amatuko abwango twanyare koba tokorora omorai oyio agakora emeroberio enga buna iga ase okoeneke buna abang'ina bikundi bia boda boda chikanisa egati y'ebikundi binde ao ao bianyare koba bigosirwa buna enchera emo y'okwegendereria gokonyaretwe boigo omwancho omorigereria nkeri ng'a ase rituko eri akorwa ase ebunge iga ya bobasi abarai ao ao nigo boigo bakagire goikerana ase omowaziri bwe chisemi omosike Migos Ogamba are gati ya baria bakagire goikerana Farouk Kibet korwa ase ensemo eria ya eserekari omo gose omo women rep county ya Kisii boigo goikeranera ase ensemo iga na negere oariganetie omoroberio iga aba MCA ao ao korwa ase ecounty ya Kisii nonya korwa ase orongo rwa Gusii rogima buna enchera emo yokoeneke buna abang'ina aba iga banyarire koba bagosirwa. Banyare bomwancha omorigereria koreng'ana negati y'abamenyi abo basangire negetaseni kia getembe nigo banyare koba bagokera egetambokero ki'omoimerere bw'ecounty ya Kisii giokogania gochia koira omoswada ase ebunge bokoeneke buna omoremi bw'ekemeri giechanyare koba gagokonyeka onyarire koba gakonyora efaida korwa ase oboremi bw'ekemeri eke iga giechae. Aiga boigo ninde negati y'abamenyi gose ninde nomong'ina oyomo korwa ase ebunge iga abobasi naende nchikogania atoteiye erieta na ogosemeria kwaye ngoroki rituko ria rero. Inche amarieta ane nkorokwa Emily Nyambeki Marita, korwa ekenyoro kia Bomogacho village, ogosemeria kwane nsemeretie omong'ina Donya Toto ngotokonya are, atokonye chita mbuya mono ase eng'encho otokonyire chitangi, naende oikire iga ase ekenyoro giaito otoreteire abageni, etogogete mono toigwete buya. Igo totaete omong'ina odonya agenderere koba ororo naende 2027 nere torengerereti buna abang'ina, tomokonye, atokonye, agende gotokonyera buya mono ase eng'encho tokonyere abana baito chitaneti taweri, na atokonye chibu chitangi chia amache, ebinto na ebinge atokonyete ensemo ya ebiombe otokonyire, okonyire abana abasae, okonyire abang'ina, buna bono togete ase ekenyoro eke ase yaito ya Nyamache bono iga, atokonyere abang'ina baito mbaro babwate ababoroka mbaro bachandegete, abana chintakana mbaro, akonye na abana abaiseke bakonyora bakorepigwa batabwati omonto okobarwanerera lakini omong'ina donya, anyare koba gagotokonya ase ensemo buna eyio, eki naki toragete mono ekenene atokonye ase ensemo eye yaito ya bobasi, nario toranyare koba omonto okomoa chikura chinyinge naende bobasi abanto mwanchete buna omong'ina donya. Okorire egasi engiya gese aruete gese otokonyire, otorwanereire, bono naende totagete togenderere agenderere gotorwanera amatuko onsi, tonyare koba tokoba nere ase emiaka yonsi, naende 2027 nere torengereti koa chikura, monto oyo tokoa mong'ao tatiga ere bieka. Mbuya mono sana omong'ina na ningani naye ototebie erieta na okwane ng'aki oroche rituko eri rirache goonchoreria obogima bwao buna omonye obwate. Inche ase amarieta aruria amagena korwa bogichoncho gionsi aria, omong'ina nigo atorangeretie buna ebiombe, atokonye, toroche ng'a omong'ina ngotokonya are, erinde tonyore enchara tari gotonyara, etogokora ebiombe bia table panging, ekero omonto akoegwa, okoimokia chibesa buna okonyara, omong'ina bwanchire gotokonya, ekero omonto anyore chibesa, chia table panging chitokonye, omong'ina naisaine gaki. Mbuya mono sana omwanche omorigereria abwo negati y'abamenyi korwa ase ensemo iga y'abobasi, aba babeire bagosangana intwe igoro y'amaonchorerio aria baroche arachi koenekigwa ase bare gochakera rituko riarero kobwatekana nomoroberio iga obangire ase ebunge y'abobasi ase egetii kia esukuru y'abamura y'esecondary ya Nyamache yegotoka ase ebunge y'abobasi ime y'ecounty ya Kisii. Mwanche omorigereria abamenyi korwa ase orogongo rwa Gusii Igo natebe ng'a babeire bakogesa kobwatekana namagenderero gose kobwatekana noborai bwa bono bokoragwa na omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto. Na abamenyi korwa ase orogongo rwa Gusii babeire bakogesa rigesa rinene ase emeroberi iga ya empowerment yanyarire koba gegokorwa ase chibunge ao ao ase ecounty ya Kisii nonya ne county ya Nyamira ase babeire bakogesa bono na konyora efaida kobwatekana nomoroberio o ngabuna iga. Moroberio oyo ngabuna iga bw'empowerment onyare koba gokoreka ase ebunge ya Nyaribari Chache ntwarwe chari sesemo ya Nyanturago ase bono ebikundi ao ao bianyarete koba bigosirwa rayarore gokoreka ase ebunge ya West Mugirango ase bono ebikundi ao ao bianyarete koba bigosirwa. Omoroberi iga boigo morigereria gokonyoretwe nenyare koba gokoreka ase ebunge eria ya Bomachoge Chache ase twaroche chikanisa ao ao chianyarete koba chigosirwa ase okoenekia buna chikwaya chiakorire amang'ana y'amatera boigo na kogendereria oboagachi bwe chikanisa. Rituko ria igoro omowaziri bw'amang'ana ye chistima genyarete koba gagoikerana ase ebunge eria ya Kitutu Chache North, ebunge ya Bomachoge Chache, na ebunge ya South Mugirango, ase bono abamenyi b'ensemo eyio boigo benyorerete amang'ana ye chinguru chi'omorero, baria bataranyora chimita bakanyora koba bagosiirwa, na baria baganetie kwerikia ase ogochia konyora amang'ana ayio y'esitima, boigo bakanyara koba bagokonyeka. Ase rituko erio mwanche omorigereria namange ayio akageire koenekigwa ase egetii eke iga kia Nyamache eyio egotoka ase ebunge ya Bobasi ase ecounty ya Kisii, ase bono ebikundi ao ao biroche ng'a rituko eri ria rero ndichi koba erie efaida enene na mono ase okwegendereria kwabo ebikundi biabang'ina mbaganetie konyora chibachiri bagochia gokorera egento gekorwa ng'a table banking buna enchera eyemo yokoeneke buna begendereirie na boigo buna enchera eyemo yogosiria obotaka. Iga ninde oyomo bw'ababwatani korwa ase afisi y'omoimereri bw'ecounty ya Kisii, omosike Donya Doris Aburi, na ninganie okwane erieta ase omorigeri okorigeretie bw'egetaseni kia Getembe, okwane ogosemeria kwao koria oroche ase rituko ria rero, ne rituko eri ng'aki rirache gochencha obogima bwao. Ee, ase amarieta aye ngorokwa Scholastica Matonda, igo ore nomogoko omonene goika igaa chinsemo chia Nyamache, tore ase egetii kia Nyamache Boys, ase okoigora omoyoga koinwa aba aba abana abake na Gen Z aba batabwati besa bagochaka koerigeria. Ebiombe ebi igo bigotuinwa erinde kera omoibori anyare konyora ebesa erinde asomerie abana. Togosaba ense ya Kenya tobe na omorembe, twanchane 2027 naende ntoitere amanyinga buna engaki eria yaitegete. Igo ngosaba tokore omoyega omuya na Nyasaye oyio. Ase amarita ya Scholastica Matonda. Scholastica otaragenda ntwarora nkwabe egati ya baria barenge ase omoyega oyio okoregete ase ensemo ya Nyaribari Chache ime ecounty ya Kisii. Koreng'ana nebirengererio bia abananchi baria banyare koba bago baria baikeranete ase omoroberio oria. Barabwo bagoteba bakonyekire kobwatekana nomoroberi iga bw'omweshimiwa Donya. Omweshimiwa Donya Toto iga akora amagenderero amaya, buna bono naende chinsemo chia Taracha natoete chiafuta abana amang'ere tabaria, agatwana emetungi kera chinyagitari ne chisukuru, abana mbabase kwenda roche erinde banyare konyora nonye na oborito. Amagenderero Donya Toto nagendererete, kuringana buna narorire Donya Toto term tu naende anyare koegwa ekerogo kende. Mbuya mono sana mwanche omorigereria aiga ninde noyomo boigo bw'abasae korwa ase ensemo iga, na ningane achie gototebia erieta na atotebie ng'a aye buna omosae oroche obogima bwao mbochie gonchoreria kobwatekana ne rituko eri. Mbuya mono ase amarieta ane nkoirokwa KK mwenyewe. Inche egento gioka nasaba abanainchi gose abasae baminto, ekero omonto agokoretera eng'ana karanyechungusa naende nyerinkorie nyemanye buna bono omoroberio ore ero despite the fact ng'a abanto ntobwate differences in political arena, egento gioka nkobatebia inke iga, omong'ina mama county onya Doris Tonya Toto okorire egasi. Ase obomaene okorire egasi, egento kere nkeri ng'aki, tiga torigererie ebinto biria omonto akorire, naende kera omonto nabwate oboene bwaye bw'ogotenena ase atagete ase kisiasa. Lakini nomong'ina na omonto omong'aini buna agoteba botambe, egento keria okamaete ng'aki, chingaki chiria chigoika buna omogusii, namaete ase aratenene naende ase arabere. Inche esinde, omong'ina eng'encho agokora ebinto biaye naende buna ndangeirie gocha, in fact ndoche obogima bwane nkonya goonchoreria bore ekiagera, Omonto ogokoa egento okoria tomosaba mambia, are omonto omuya kobua omonto oria ogokoa naende mambia omosabe. Ee bono. Bono buna aye egekundi okorwa neyia boda boda gose ngekundi ki okorwa? Inche ntenerete ebinto bikorokwa Nurturing Talents, ECPO mono mono ekorokwa ng'a GKK, ekorenda abana baria banyo bakorire batabwati ase bakogenda gochia, nabareta iga banyore egento bakonya gokora, erinde mambia bwakora ki? Bwanya gokiera. Buna inwe moganeti gochia gosiira ebiegwa amang'ana a Nurturing Talents, ng'aki ngosemeria kwaino kore, gose ng'aki ogosemeria kwaino kore ase rituko ria rero? Chibesa moganeti nechi ogochia korekodi, chiogochaka estudio gose nechiogokora ki? Buna bono, omweshimiwa Mama County nimaete nare nateba ng'a ngotogorera are Eurobox, atogorere chikamera, ebinto ebi oko Nurture Talents, biria binde bionsi bire ase oko Nurture Talents, so that toigendereri because chigasi chiaborire Kenya. Chigasi chiaito nachi chiragere tokore ki? Togenderere kebogima. Ee bono, buna rero, nimaete ng'a omweshimiwa buna akorora ekwento ege, ngotorigia are, ngotoa bare ebesa, eyio egotoenebwa tochie kogendereria obogima bwaito, gotatidipendi omonto. Ee. Challenges ki chiri mogoetera chingaki more ase ekeombe kende? Challenges togotwara mono, negento gekorokwa ng'a capitalization. Ekero ecapital etaiyo, gento nkeiyo morakore. Ekere motabwati besa gento nkeiyo morakore, lakini ekere ebesa ero nabo moko move from one place to another na kogenda korigia gose monyore nonye epikipiki ekoba one point to another korigia ebesa erinde ase ase ekeombe keino ase ecpo ebakonye monyare konyora mogoiki ase ekebogima. Ee bono. Mbuya mono sana omwanche omorigereria oyo nigo abeire oyomo bw'abasae korwa ase ensemo iga, oyio onyare koba gagokwanera boigo ogosemeria kwa rituko ria rero, naende nabo ogochaka nerieta otebe gekundi kiao ngereki, Naende ng'aki roche orache gokonyeka rituko eri? Ase amarieta ngorokwa Jane Kemunto, tore nomogooko ase aito ekianya amache iga iga tokaribisete abageni baito, mono mono togoakera omomama ominto Donya Chocho mbuya mono ase ogotoretera omoroberi oyo, pamoja na epresident oito Hon His Excellency William Ruto, twamokaribisire mbuya mono, twamoakire mbuya mono ase egasi agenderete konya gotokorera. Intwe buna intwe iga nyamache onsi buna toichire abange iga, ntogende tonya korera ng'a mbuya mono. Ronya toto egasi gwakorire, twagoakera ng'a mbuya mono mama mama, ntogwanchete naende ntogwanchete ase Kisii County. Tano tena, tano tena, mbili bila break, eh. Rituko eri ng'aki oroche rirache gonchorera obogima bwao? Rituko eria rero buna riarero buna nkoegwa ebesa eyio ngonchoreria ninyore chibesa chia ekiombe korwa ororo, nkore ekiombe nyare konyora nainche egeke igoro. Bono tokereri ng'a mbuya mono, Sidonia toto na epresident oyo na abarai bonsi, batano bila break. Aya tonyare gotosupport geke igo tonyare kogenda nobogima bwaito na ebiashara. Mbuya mono sana mwanche omorigereria abamenyi b'ensemo iga koreng'ana ne chinkwana chiabo, mbagogete kegima na mbare nogosemeria gw'ekerengo kia igoro, gose ogosemeria okonene kegima ase koreng'ana nabarabwo banyare koba bagokwanera ogosemeria kwabo ase rituko eri. Ayio negati yaria togendererete okobwateria korwa ase ensemo iga ya Nyamache ime ekaunti ya Kisii, na ase emeroberi yende yaito ere bosio intoche konya koba tokogenderera gokomanyia buna aragenderere korwa ase ensemo iga eyemo ase eyemo, gwanchereria konde gwensi gotaiyo buna gwateka korwa ase chinsemo echi. Enderera kwegokia nomoroberi iga korwa ase ensemo y'abobasi ime y'ecounty ya Kisii, na ntoche konya koba tokoirana ase ore mwanche omorigereria ase egeka eke kere bosio, tonyare koba tochi konyara koba tokogenderera nomoroberi onga buna oiga. DJ shikilia hapo. Tobaminto mbuya more. Rero ntobwati abageni aa. Tobwati mama county. Omong'ina omong'aini. Omaete ase akorwa na ase agochi. Ntobwati echief ya chief whip yaito ya National Assembly. Abageni bagocha aiga. Abang'ina momaete buna kare tware komieri. Abang'ina momaete buna riria tware konyegeri kare. Omosiki, omoika bwa omosiki, eng'ombe nengima. Abanto baria boda boda chindugu chiane mobegete chireflector mosuke gocha bosio aiga. Karure rogoro abwo baria mwensi pi mobegete reflectors kwa mfano. Wale wote Mbakoba eyio. Sagero Senior Wanjete omosiki Wanjete omosiki Wanjete omosiki Rirorio mokogota bwango. Naisaine. Pigie mak Check, yes. Omoika bw'omosiki Mito. Echiponga point chiomobere. Omoika bw'omosiki minto Nyagacheme naye nchu. Nechiponga point Nyagacheme no. chiomobere Atira nikirage baito Okay. Sasa mumetosha sasa. Kinya mabirira saba Imikiyigirita tutata Lakini bwati ensiko y'omonto Chiro Omoika omotang'ani gokora Ibarimo chiatenge chiro Oyo kabere otoka emeyega tona boinge bichuria Oyo gatato noro inyangete One biagotenga tina Era namanyete igoro emeke etato y'omosiki Chitariri chi'omonto bw'omoika eh, ndaisisa nase okomanyekana Chitariri chi'omonto bw'omoika ndaisisa nase okomanyekana Mwaye goika tware chirendi ibere Esimira asime tware ememori Mwaye goika tware chirendi ibere Esimira asime tware ememori Gari yaye mosiki tokomocha Nansi dansi egotuka takomocha Gari yaye mosiki tokomocha Nansi dansi egotuka takomocha Takomocha Sogotenguriga murasana Eh, sebigen Muziki utenena naito omonto Sogotenguriga murasana Muziki utenena naito omonto Kanisa ng'ombe ochengera nengima. chikorasie Marandia kagochaka kurara Ng'ombe nengima. Ekanisa ochengera chikorasi Asante sana. Marandia kagochaka Asante sana. Bakere chi. Moja tesuku mori amandasi. Olive ni olio gwate taranta yogotenga otengete baka Minnesota America nchungu ga. Abang'ina amaro. Mwanchete sweetheart. Sweetheart hi. Koroki kori gwatengerete America. Ngoma nereri. Ah, mwogo. Vijana oye. Nkoroki mwateba amapangare. Omwogo. Omwogo. Emwogo. Barenga bagoteba omwogo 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 omwogo. Abasaba mwabeire bo. DJ. Sound check. Sound check. One, two. Moja, mbili. One, two, sound check. Sound check. Sound check. One, two. Sound check. Sound check. One, two. Mbuya mono. Ere bobe gose mbuya. Najua majenzi tuko wengi, si ndio? Waje tupewe ale. Amangale tuli kunyago. Ingo siepe. Ere limota kete. Eri. Adio. Eri. Eh? Bakumamba. Eri. Aye, ng'aki egoteba. Anguka nayo. Eri. Tuani. Tuani mera iye kurare mechi. Vijana oye! Vijana oye! Aya magukuru msonge kidogo mutige kunigawa mbikira anguka nayo mutige kusonga kidogo Sound check. Anguka nayo Tushasikia tukiingia ni kublast Ukwanga bado unachukuliwa madam so anguka nao itabaki umeflow na vibe anguka nao kako single for now eh, mdaki mdakris mteja patikani hadi late night saa sita ndo utaniwahi nikupin location na nikofana na hii eh, ukate call niko chomba ya G mi najua utakuwa irizo riris acha nikushow kwanza form ya didon za Shin City anguka nao cheki eh, anguka nao Eh, eh. twende down low now Mheshimiwa Nore Igo Anguka nayo kama uko Hawa na basi new Rwanda. cash, ah. Anguka nayo kona pati na magwash ah. Anguka nayo round 2 kwa hii bash ah. Anguka nayo ati, anguka nayo ati, anguka nayo. Anguka nayo. Sae morogo Anguka semba nayo, ira ati, nie duka aba. Vijana oye. Anguka nayo. Ati, Anguka anguka nayo. Na katika Kwa mfupa we banjuka. ya pili Cheza chini, mheshimiwa, tupondezo lakini matuta. toranguka. Twende. Anguka nayo baby girl ushaitika. Mdagi mdagi matisho za wadagi step. Ah, ama darling, tambu serikali. Ni serikali. Mheshimiwa Kwamboka, makofi mazuri. Kumbata mugundari eh sabiri Ba, abang'ina momaete ogoteba, Mokungu siomia siomia, ng'ai akomanya bwarugeirwe gose mboke mbose mbomwana. Oiso, ense ense. Etuani, amaseseni ki aya? Tootiso, taete motootise eye egoteba ng'a eh, amase mambia yane, ntaete motoe tari borogi. Aya iga namasabo, tari borogi, aya iga namasabo. Amerika bare goteba bono na Amerika tore. Tari iga ere. Tari borogi, aya iga namasabo. Abang'ina nkorera iga, tari borogi, aya iga namasabo. Ere bobe gose ere buya? Tari borogi next emeino part 2 toramieria. Inche ibanga chingera echi mbuya mono moseseniwe gose bono. Toereri gaki toereri tari borogi. Vijana oye! Momaeti iga? Tuta! Tuta! Wale vijana wetu wa bodaboda wamevaa reflector mosike gocha iga erinde to tosetie amo. Emeino part 2 omanye gotoa tari borogi. Gose bono gaki. Omweshimiwa Farouk gagoika momobeke enki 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 ekio naki anchete ere bobe gose ere buya. Toake emeino part 2. Mheshimiwa Farouk akifika obeke enki ekio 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 ekio. Osoro osoro. Doctor B on these ladies and gentlemen. Aya, eri neriraja, nonde iga ne champion. Bang. Ekinegetinge. Finally emeino part 2 ge. Fanya. Ekinegetinge. Ekinegetinge ekiamwabo omorundu. Ekinegetinge. Ekinegetinge ekiamwabo omorundu. Oyaye ekinegetinge. Ekinegetinge. Oyaye ekiamwabo omorundu. Unebete yamwabo ekiara. Oyaye unebete. Unebete yamwabo ekiara. Oyaye unebete. Unebete yamwabo ekiara. Oyaye unebete. Yes. Hao ni wageni wetu wanaendelea kuwasili. DJ Kanyagoseti ekio nkio ekio naki gegokori buya ase abageni. Abang'ina momaeti gokora na wale vijana mosuke iga korwa ase mic ekorusia chigwefu. Abasae bari mosuke iga so that microphone ziongee vizuri. Twende twende DJ. Abang'ina amoro. Abang'ina ekeiria tonkero. Wapi nduru ya Mheshimiwa Farouk Kibet? Abang'ina amoro. Abang'ina tenena omogeni omonene oikire aiga. Abang'ina tenena totenge. Tengera abwo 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 ogotenena osoro onyegerere oo. Wapi nduru ya Mheshimiwa Farouk Kibet? Mheshimiwa karibu Kisii, karibu Bobasi. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa Farouk. Vijana bodaboda wale wa mkuhuku mosoe gocha iga ase emetis tokorurugora ari mocha iga nari chikamera chikobwata buya. Sound check, sound check, sound check, sound check. Marisa Vichito, Marisa Vichito, we swima. Marisa Vichito, sound check. Minchi minchi marawe, minchi minchi marawe. Si. Sound check, sound check. Oria okomiga amang'ina atige. Sound check, sound check. Gocha gocha amo iga. Sound check. Marisa Vichito, sound check. Suka magega amagoro ane, onye goteneine, suka magega amagoro ane. Egento nkero nkobateberia igo. Bakagochi magega, tosuka asinini. Abanto baminto endege nero ekobuga iga, suka asinini gochi magega amagoro ane. Bari twensi pi toteneine. Good, good, good. Suka magega amagoro ane. Bonsi pi bari bateneine. Tokore bwango. Tokire. Bono, tosuke magega amagoro ane. Toigwanane bari moteneine, suka magega amagoro ane. Abanto baminto suka magega amagoro ane. Gaki ki motari gosukera. Batwane igo. Aiga etobwate abageni abange ntaete nkobatora mwabakera chinkobi. Etobwate omong'ina bwe county ya Nyamira okorokwa omong'ina Jerusha Momanyi mwakere chinkobi tafadhali. Ochire naende gotenena na inwe. Etobwate omojumbe o Taita aaria ase akorokwa Taita Taveta County, okorokwa Omweshimiwa Bwire. Mwakere chinkobi tafadhali. Etobwate Omweshimiwa o Kitutu Chache North, Japhet Nyakundi. Mwakere chinkobi tafadhali. Etobwate omong'ina omong'aini omaente ase akoru na ase agochia, Doris Donya Toto. Alafu togatwara omowaziri bw'eserekari, omowaziri bw'esitima korwa aaria Ugenya, omowaziri bw'eserekari, omowaziri o energy, nao twarenge nere bwana igoro, okorokwa Opiyo Wandayi, moakere chinkobi tafadhali. Omoerio, omoerio, motagete koigwa oyo obogeretie egekabu ki'omonto omogaka omonene, omonene bw'ense? Etobwate omokonyi bw'epresident, omokonyi oye Oyo okobogoria egekabu, echire chiatonya obogoria obeka mobuko, owe, taigweti. Okorokwa Farouk Kibet. Moakere chinkobi egere amanye ng'a iga omongwana one nere ogokonya epresident ore omong'aini, ogwekarakari, obogori gento kende chiatonya obeka nse. Farouk ninasema tutaongea haraka haraka alafu mvua isinyeshe ndio tumalize haraka. Namogamba. Lakini chibesa chirachio lasima atotigere igaa toagache seito igaa. Mwancheranire? Bono natari kobatebi. In fact ntarakora, ntari korabatebia egento ekemo. Namba eyemo, abarai bande ngocha bare bare nchera. Omowaziri Migosi Ogamba ngocha are. Moses Wetangula ngocha are. Alpha Miruka ngocha are. Ase mogoisanekera chibesa nao togotigera. Nao motagete boigo? Ase mogoisanekera chibesa nao togotigera. Ni nini muna inaendelea hapa? Mko sawa? Aya, togenderere gose togenderere? Togenderere gose togenderere? Bono ntagete gokwana epointi eyemo yoka. Ninki ekio? Ntagete gokwana epointi eyemo yoka. Eyemo. Abangwana aba riria mokogoka, mokogoka moinyore ng'a abageni mbare oo. Ira ngora. Mwacha mwakogogoka more buya. Gose bana baminto gaki. Aya, bairane bonsi, na nataka kila mtu afanye kazi yake. Gose bana baminto gaki. Bono tiga nkwane amang'ana abere. Nababorire riswali, mwanchete abageni kwanza? Bono abana baminto, mobasi igaa, mobasi eye ase twachire korwa Twaakererie chikura korwa epresident ya Kenya yasoete taracha iga abwo basi. Gose baria baminto gaki. Taracha iga abwo basi taracha kobakwania. Otarire chi constituency chinde chionsi pi taracha iga. Rero nigo atotomire torore gose momoganetie ache iga akobegorera chipara chiakwamire ne chistima chiakwamire seino igaa. Naki twachera igaa. Gose baria baminto gaki. Abanto mbare bagotoboria amaswali amange amange, bagoteba ing'o omanyete osoro, ng'aki mokonya gotara iga, na omongwana oyio, nini nini nini. Eserekari ya Kenya ekogamba emiaka etano, chikura echi goakwa omwaka o 2027, ebudget nere ya emiaka omwaka omotang'ani, ebudget ya omwaka o kabere, ebudget ya omwaka o gatato, ebudget ya omwaka o kane, na ebudget ya omwaka o gatano. Ngoakana more ebango. Kogontebia, timbwati ase gwaakanire ebango ndete epaara seito, nganye baka 2027 gose 2028, tindakonya abanto bane. Ntoigwanaine? Ekero abagambi bachorire, onde taiyo, iga abwo nantenene iga intwe ntoracha gokosaba kura. Entete tomanye ng'a ebudget ya Kenya njaetetigwe moisonde. Buna yaetetigwe moisonde eri twaete bunge ebwate about 4.1 trillion. Inche nomobunge obogirango maate. Ase 4.1 trillion nachiete nkarigia omowaziri o transport nkabeka chi 84 kilometres bwone chigenderere koremwa. Nkaenda nkarigia omobunge omominister o energy nkabekerwa million mia ine noare igaa. Akagenda bogirango noo twaregerere bogirango ebinyoro 78 chikobekwa esitima. Nyakundi akagenda nere akarigia omominister o roads agasuguma akorosia chikilomita 90. Agakora korwa abwe akaenda akarigia omominister o energy. Naende akabeka chibasi chi'esitima. Bobasi igaa, motagete ebinto ebio biche igaa? Motagete ebinto ebi biche igaa? Naki twachire igaa, emekutano eye ekero twabaa chibesa mbuya, lakini naende lasima lasima mokaribishe national government monyore amagenderero. Chikura echi chiratambe emiaka na ebere na enusu. Togontebia ntige koragera bono iga nganye baka emiaka ebere ng'a twancheti Ruto. Lasima otokoo oranyore ekio. Onde taiyo okobekeire ebunduki ng'a bono lasima oakere nyarebe chikura. Karanyore amagenderero. Amang'ana aya okwemincha iga agati kabere ase naro okoba totagete kwemincha baminto abana baminto. Ere buya gose ere bobe? Eburi. Ebridge ya Nyamache, sitaki kuona askari hapo tafadhali. Askari wachana na raia, wako sawa. Askari wachana na raia kabisa, wako sawa. Huyu mzee kalisha yeye hapa, weka yeye hapa nimuone. Sasa wewe mnazuia mzee kama huyu atanikosea nini? Mwako mwororo buno oyo bamito gake. Yes, aikaransa iga abwo kera omonto ogocha ogokwania ogokwanera egento kende, lakini aye okire. Gose bana baminto? Lakini nainwe abasikari monseki sana. Bono omogaka buna oyo nki akorire bono baminto gaki? Mogaka buna oyo ng'a araake baminto ekere gia Nyasae? Aa. Omanyete abasikari nainche nkorora ng'a saa zingine timanyeti nki mokonywa mambia. Bono nki omogaka oyo otabwati magoro arankorere baminto gaki? Okomanyete ng'a yaya yaya nki agokora? Bono ochire igaa, tinteneini igaa? Ting'enderere gokwana? Tafadhali, ntokonya gosukuma abanainchi ase ebinto bitatakeiri, tafadhali. No, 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 no. No, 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 no. Bobasi oye! Bobasi oye! Mwanchete osoro? Mwanchete osoro? Ng'orokia amaboko ya osoro, ng'orokia amaboko ya osoro, ng'ora. Haki ya Mungu eratate kogenda, lakini rero ekiwanda eke lasima ngesie. Haki ya Mungu. Mwanche timwancha lasima morie chiane rero. So, bobasi, bobasi, ntegerere, chinse chinde togosukuma abaminister aba bacha igaa. Ngwancha more torete chiminister seito igaa? Ngwancha more torete omominister bwe chipara aigore ebridge eye eye yaro yarosetigwe igaa ama agochaka epara eng'ao igaa bobasi? Bono epara eyio egochakwa ne eserekari ya William Ruto. Inki gekogera mogontebia ng'a Osoro karatigare na William Ruto na yetigi ntagete ndete epara igaa abaminto gaki? Ntokorareta bono iga? Tomanye gocha koamua chikura? Abana baminto, nkorere eke, chikura chi'obopresident echikwamugu ekero emetienyi ene yatigaire, nario okomanyana ng'aki oyo ocharokire ochiire aa, onye Mudavadi ochiire aa, onye Wetangula ochiire aa, onye Ruto ochiire aa. Tafadhali, gusii yaito, gusii yaito, gusii yaito, gokogenda aria boikoyo, Omopresident nigo abegete abaminista saba gochia ase eserekari yaye korwa Boikoyo, akabeka aba PS abange sana. Omongwana oria korwa Boikoyo oria momanyete, ituko ndianya gotenena atebe ng'a abanto aba more eserekari ya Ruto karue oo, tanya gokwana gento buna ekio. Tagokwana gento buna ekio ekiagera nigo ataete ebinto bigende sobo. Ruto aise kobuta omominista ose obo, ebagochaka kwomana ng'a Ruto obutire omoikoyo, Ruto obutire omoikoyo, Ruto okorire gento gete. So tintageti abanto banya korengereria nainwe suka korwa aa. Songeni hapa. Songeni hapa nyinyi wote. Ngosari more amang'ana ane ngokwana. Wacha kuwasukuma. Wapeleke pole pole. Wachana na wao. Aya. Mwatororire bono? Inki bono mogosugumanera? Okora ng'a emekutano eye naki ere iga lakini emwa emwanchaine mono. Aya, abang'ina mwatororire? Bono ntaete mbabori. Ai. Omogaka naye isaransa. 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 Aya. So bono ntagete tokore iga, tokore iga, motaete abageni barore obosooku bwaino bamino gaki mokonya gosugumerana, gose nkorora more kera omonto. Ira ngora ikaransa omogaka, oikaransire. Naye karue abwe. Karuga abwo naye. Karuga abwe. Karuga abwo. Aya. Bobasi oye! Bobasi oye! Naye omogaka twara amasikani, naye ogosaria. Ikaransa nse. Oh. Oh. Sawa mbuya are. Mobungere bono erong'i. Bono kora iga bono. Bobasi oye! Togenderere gose tokore? Togenderere gose tokore? Motaete koigwa abageni bono? Kera omonto kagokwana obeke ebesa yaye igaa. Mwancheranire? Rakini abageni bagocha, ntaete Farouk Kibeti arore ng'a motaete William Ruto ache igaa arete amagenderero. Mbarenge bagoteba torete William Ruto igaa Bobasi arete amagenderero ng'oroche. Aa, tindarora amagoko buya. Mbarenge bagoteba torete William Ruto igaa. Wacha niulize kwa Kiswahili. Wacha niulize kwa Kiswahili kwa sababu viongozi wanataka kuona. Bobasi oye! Bobasi oye! Wangapi wanakaribisha Mheshimiwa William Ruto aje hapa Bobasi kwa maneno ya maendeleo? Mwezi pi. Ai! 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 Naki omong'ina ateba? Naki abang'ina mwateba? Abang'ina naye nomaete tutamu? Baka omong'ina amaete tutamu tata. Aya. So, abana baminto gaki, Kenya eye lasima totware democracy, tokondasimisa ngwanche, gose tingokorasimina inche okore ki? Ong'anche. Lakini kimbwate rikondo, ogontiga nkore ayare ayane. Gose abana baminto gaki, etabia eria okonyora abanto bagotomwa ng'a ng'a nachire ase gete ng'a tiga ng'ende ng'a nyare baogererwe, naki ekero omonto onde agochia goteba ng'a omanyete gose orare omochege, ekiagera bono aye oche ochaki ng'aki otari ntakoe ebisuguti. Yes. Ase amasikani oyio amange, tiga ndangerie omong'ina o Nyamira ache abakwanere. DJ, nipatie mziki ya Nyamira tafadhali. Nipatie mziki. Haya, karibisha Jerusha Momanyi. Haya, twende. Twende. Dr. B on these ladies and gentlemen. Aya, Eye eye Nyamira, eye Mbosongo, oyo akorokwa Ntogoro, morochi buna agotogoria amaiso buna etochi, oyo noyo nomong'ina omong'aini omaete ase akorwa na ase agokora ki? Mbekere ango omosiki ndore ng'o Nyamira gose Mbosongo, tware ago. Ah, ah, DJ, DJ, DJ. Nyamira, Nyamira gose Mbosongo? Aya, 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 aa, irorera, mwaibire chikura, irorera ango torore, mogende ase ense y'abanto barore. Aya, twende. Aa, DJ, DJ. Nyamira gose Bosongo? Abanto aba mwaibire chikura, mwaibire chikura. Bono Nyamira kwabuiru, rero kwana, otige chibesa igaa, Egere barore ng'a Nyamira mbuya ere. Asanti sana Mheshimiwa Osoro. Mware gocha goteba Nyamira nare gokumia ng'a mwatiga mama omino. Tari bo gaki? Asanti sana. Tumekuja hapa kwa sababu tumealikwa na Mama Doris tukuje hapa tuone watu wa Nyamache, watu wa, Nyami, wa Kisii County ili ile kidogo ambayo tuko nayo tuwasaidie. Wageni wetu ambao wamekuja hapa leo, tunataka tutoe yote kwa mifuko yao, ama ni namna gani? Kwanza wacha niseme Mungu ni mwema, ametuleta hapa leo, na sisi mnajua ni Wakenya, na mahali popote Wakenya wako wanahubiri amani, wanataka watu wapendane. Ama nyinyi mnataka namna gani? Watu wapendane, washikane mkono, tuendelee na kufanya maendeleo, kwa sababu Saa hii tuko kwa serikali ambayo iko na miaka mbili na nusu. Ikiisha ndio sasa tuone ni maneno gani tena ambayo watu wetu wanafikiria. Kwa hivyo wacha niwaambie, mtu asiwadanganye ati serikali ni mbaya, na hiyo ndio serikali iko na maziwa ambayo watu wetu wanakunywa. Kwa hivyo lazima tushikilie hiyo serikali na tuendelee kuombea serikali yetu, kwa sababu sisi hiyo ndio tulipea kura. Tinkore tikukwana Kiswahili tigankwane Kegusii abantu baminto abagusii ase twaetire buna tokonya goeta Kenya omorembe oretirwe ni Nyasaye bweka omonyene amang'ana ya chisegi amang'ana yokonya gotebania amang'ana ekero tore gatigati ya etamu totaramanya indi chikampeini chigochaka aywo naro amang'ana naintwe togoteba naki amang'ana ya chisegi abeku kando torakorerwe emeremo tomanye gocha gochaka naende segi teiyo totagete eche Kenya igaa. Abanto baria bakoupiri ng'a nesegi togochi gokora, nabwo botambe togotebi ng'a tigana namang'ana ayio, tiga abanto banchane, erinde tobwatane okoboko tokorere Kenya egasi. Abagusii twanchaine, monto taiyo orabe tayari korama omogusii, ekiagera abagusii tore amo, tari bo? Lakini ekero tore eserekari goika tokore emeremo na eserekari. Bono nabasoroire, naende nabasabire iga, ekero osoro ara imoroche ara amo negwip, abogoretie ebinto ebi nkari Nairobi. Naende ontebirie ng'a baba inche tobwaterane neserekari eye toire ebinto ka. Totige osoro bwekanchera. Eserekari eye mwachorete ine osoro, inche narenge oo. Lakini ekero nasoa ime, nanyorire ebwate ebinto ekoretera abanto ebiya ebiya. Tindi koyetiga, noo tokobera toretere abanto baito iga ebinto ebiya gaki. Igo mbuya mono, tuambie Faruku akienda, Faruku akirudi, aambie president, sisi kama watu wa Nyamache hatuna shida, tunapenda president wetu, aplani akuja atuletee maendeleo hapa, si ndio? Asanti, Mungu aendelee kuwabariki. Osoro, Osoro, Osoro. Amanye nere otobwate naende amake sure twaye twareterwe amagenderero buna amagenderero are chinsemo, lakini tari omache ase omomura oyo buna momura oche iga. Emeremo agokora nemiya, nere tiga tomobwatesie erinde nario ebinto ebi birache aa. Mbuya mono, Nyasae abaseni. Asante Osoro. Omong'ina Jerusha, egento yaba kobatebia, orutere siringi elfu mia moja gosupport abang'ina iga abe ecounty. Thank you very much ase chibesa echio. Kera omonto agocha kwaruta aria chibesa. Toigwanaine? Ee neba omong'ina oyo oteba iga ng'a chief whip nini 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 mogochi mwantebia ng'a ng'a omanyete inche omanyete inde eserekari. Mogontebia ng'a karue ase eserekari eyio, soa naende oche origie eserekari eng'ao. Eserekari ere aa ase nkoragera, Mwatebia osoro ng'a mbare bakorigia, inche tindi korigia, narigetie ngasoa. Mbare bakorigia, engaki nere barenge eserekari, lakini nkorigia bare. Inche narigeti, tindi nkonya kobwatwa. Ngakora korigia nayenyorire nonde ime. Omoisia omobe ende echifu ime. Ngoakanwa chibesa chietanetie ababunge bande. Mbwate chigari chi'eserekari, ngoikera omonene bw'ense buna ntagete. Kong'usa amagenderero bwone, omanye gontebia karatiga eyio, oche orosie naende ochie koruba, naende ochie gokama ng'a karatiga. Tekonyarekana, kera omonto nenda yaye akorwanerera my friend, tiga ndwa inche, inche na omwana entakana nakina nomechando ntige my friend. Gose bana baminto gaki, ekero narakenyorire timanyeti gose ninche nkere president ende, oyo nanyorire nere otata ngo ngocheroka nende ekebaka naika igaa. Naende bobasie ekero nacha igaa nkanyora obwanchani, Mwanche nainwe mwancha nkomoreta ande iga akore amagenderero igaa. Ababasi na abagusii, gose abana baminto, ababasi na abagusii, nchera teiyo toratige enyagitari ya Nyamache etigare buna ere igo, tokobeka chibesa chinyagitari chinde chia national. Nchera teiyo toratige chipara chinde chikwamete igaa bobasi, totigete bomachoge chache chiramie chigendererete. Bogirango maate chiramie chigendererete. Kitutu chache north chiramie chigendererete. Ase ki iga chitaragenderera iga abanyonyi bobasi bamino? Mwancheranire torete iga Ruto? Okoba mwancheranire torete Ruto? Intagete ndete omokonyi oye, ntaete nere nkoreta kwansa more buna more iga, moramorore iga iga akoreta amakwani a Ruto. Obe. Omwana kara ngoja ngoja Faruk, ngoja ngoja. Omwana o pastor osoire aa, simama hivyo. Omwana o pastor osoire aa. Kora igo okoboko omwana o pastor Alpha. Aya. DJ, ngoja. Entaete gokora iga. Oyo Faruk, mwaigure one ere omogeni bwe bwe omogeni omonene? Momogokerete? Mokorere iga bono. Kora ebiara ibere iga. Tokore ebiara ibere iga. DJ nipatie, togokora iga, togokora iga. Twende, twende, twende. Aya, Faruk, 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 Faruk. Aya, twende. Iga iga, mobeka, mobeka anse, kora iga. Igo, twende. Twende, twende. Anche amatera agusisana. Togende igo, togende. Twende, twende. Twende, twende, twende. Ay, ye, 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 ye. Ay, toire nse, nse. Twende, twende. Ngoja, ngoja. Nataka nisikie. Nataka nisikie nse, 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 nse. Ngoja kwanza. Huyu kijana wetu ana, ana, anatoka Nyaribari Masaba. Ngoja. Anafanya kazi State House na rais. Na huyu ni Faruk. Mimi niwekee mziki ya hawa wawili tutapiga kura. Nse, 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 nse. Haya, twende Faruk, twende. Twende, twende. Twende. Ngoja. Ngoja DJ. Ni Faruk. Ngoja, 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 ngoja. Munataka kuona? Ningo, ningo mwacholire. Orori matoke gose Faruk. Faruk gose matoke. Faruk gose matoke. Hebu nionyeshe kura ya Faruk, nionyeshe kura ya Faruk. Matoke kwa Bwiru, kwa Bwiru. Bobasi hoye! Watu ya Bobasi, hebu tusalamiane kwa mkono. Bobasi hoye! Hapa ndio Bobasi, hapa ndio mumetoka, hapa ndio mnataka empowerment. Wapi vikelekele ya Osoro hapa? Nyinyi watu ya Bobasi mnaamini kwa empowerment ama hamuamini? Mnataka twende mbele ama twende nyuma? Watu ya Bobasi, nyinyi muamue leo kama ni sawa si sawa, ni sawa si sawa. Mnaona viongozi wanakuja ili sehemu hii iende mbele. Wapi vikelekele ya waziri Opiyo Wandayi? Mumeona Opiyo Wandayi amekuja hapa ili kuweka stima katika kaunti ya Kisii. Mumeona yeye amekuja pia kuungana na nyinyi ili nyinyi muende mbele. Nyinyi mnamkaribisha Opiyo Wandayi? Wapi vikelekele ya Opiyo Wandayi? Tuendelee tusiendelee? Hiyo ndege inaleta wageni ili wakuja wafanye empowerment katika Bobasi. Hiyo ni sawa. Na leo tumekuja kwa sababu tunaamini kwamba nyinyi mkichengeka, taifa itakuwa imechengeka. Kuna wale watu wengine hawaamini kwa mambo ya empowerment. Mimi nikauliza vijana, msikaribie ndege sana. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee mbele, sio? Wapi vikelekele ya waziri Opiyo Wandayi? Wapi vikelekele ya huyu kijana anaitwa John Bwire? Bobasi oye! Empowerment ni kitu mzuri na mkitumia itawezesha nyinyi kwenda mbele. Ile kitu tunahimiza ni kwamba hatutaki viongozi ambaye ni watabeli. Wale wanasema ati nyinyi tusiwasaidie, tusitoke Nairobi, tusikuje hapa ground Bobasi. Nyinyi watu ya Bobasi mnataka tuendelee ama tusiendelee? Wanasema ati sisi tupaki kule Nairobi ili wao wenyewe waendelee kufaidika. Na sisi tunasema lazima tuje hapa Bobasi mashinani. Nyinyi mnatukaribisha tuje tufanye maendeleo na nyinyi? Hata mkiangalia wao vile wanavyozungumza, wao wana mambo mengi, na sisi tunasema tushikane kama Wakenya, tuende mbele, na hiyo ndio itatusaidia kujenga taifa bila kuweka ukabila. Hapa tunaamini kwamba jamii ya Wakisii si jamii ambayo inakuza ukabila. Nyinyi hamuamini kwa mambo ya ukabila, ni kweli si kweli? Nyinyi mnaamini kuwa Wakenya, sio? Mnataka tuendelee tuwe kama Wakenya? Hebu nionesheni mkono ya kuwa Wakenya hapa Bobasi. Jambo ambalo mimi nataka kusema ili niweze nichange, najua kuna viongozi wengi wamefika hapa, na itakuwa ni vizuri kwamba tufanyie nyinyi maendeleo. Wewe mama Donya, hawa wamama ambaye na vijana unaofanyia development leo, empowerment, simamia iwe sawasawa, hawa wamama waende mbele. Huyu mama anatosha ama atoshi? Huyu mama aendelee asiendelee? Huyu ni mama ya kaunti, aendelee asiendelee? Anatosha atoshi? Watu Nairobi wanauliza, wanataka kuona hapo Bobasi, na mimi nataka mnionyeshe kwa ishara ya mkono. Mnaamini huyu mama Donya? Mama Donya aendelee asiendelee? Aungane na Wakenya, azungumze sauti ya Wakenya. Mimi nawauliza swali ya pili, watu ya Bobasi, mnapenda ukabila ama Ukenya? Mnapenda kuwa Wakenya? Mtatembea na Wakenya? Hamutataka borocho? Huyu mama aungane na sisi ama asiungane na sisi? Aungane na Wandio Opio, Osoro, Chafet Nyakundi, yule kijana anatoka kule Taita Taveta. Na sisi tumekuja ili yeye afaulu na wamama yake wa Bobasi waweze kwenda mbele. Wamama hoye! Vijana hoye! Hakuna njia utajenga taifa bila kujenga vijana na kina mama. Na kwa sababu tumekuja shule hapa, mimi nitampatia mwalimu 50,000 kununulia wale watoto mkate. Wale watoto si ni watoto wenu? Si ni watoto wa Kenya? Wakikula mkate ni mbaya ama ni mzuri? Waendelee wasiendelee? Sasa sisi hatutaki kusema mambo mengi, tunaamini kwa mambo ya empowerment, na hiyo ndio itapeleka taifa mbele, na hiyo ndio itatupeleka twende mbele kama jamii. Na leo hii nimemletea huyu mama shilingi 400,000. Tuendelee tusiendelee kusaidia akina mama na vijana waende mbele? Asante sana. Mimi nataka niangalie, asante sana. Haya. Ya pili, huyu na hii ndege inafanya nini? Atusumbua. Hebu mnionyeshe mkono ya huyu mama tu tam, huyu mama. Huyu mama anatosha ama atoshi? Osoro anatosha ama atoshi? Hebu mnionyeshe mkono yake ya two term, niangalie huyu mama. Wacha mimi, huyu mama ameletea kina mama shilingi 300,000. Donya aendelee asiendelee? Aende mbele kabisa kabisa. Hebu mnionyeshe two term ya huyu mama Tonya hapa. Na mimi najua nyinyi mko na msimamo, nyinyi ndio mlichagua taifa hii na nyinyi ndio mtasimama na Rais William Ruto. Ni hivyo sivyo? Hebu niangalie mkono ya watu Bobasi hapa, mnasema namna gani? Hiyo ni sawa? Tuendelee. Wangapi wanasema sisi turudi hapa Bobasi? Wacha niwaitie John Bwire, kijana kutoka Taita Taveta. Wapi vikelekele yake? Mnakaribisha huyu mungwana akuja aongee na nyinyi, Anatosha atoshi? Hebu sikiza music ya kwao. Wekeni mkono namna hii. Haya, asante sana. Bobasi hoe! Sijasikia Bobasi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hoe! Boda boda hoe! Yetu yatakuwa machache. Vile mmesikia, mimi kwa majina naitwa John Bwire na nimekuja hapa kushika dada yetu Mheshimiwa Donya mkono. Lakini mimi Bobasi hoe! Mimi nataka niwaulize nyinyi watu ya Bobasi, nyinyi ndio mlizaa huyu mama mrembo anaitwa Doris Donya? Hapana, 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 hapana. Huyu mama mrembo ambaye haeki hata makeup ni mtoto wenyu. Na niwaulize, hii dume inaitwa Silvana Sosoro ni mtoto ya hapa? Na huyu mwanaume anaitwa Jafet Nyakundi ni mtoto wenyu? Na huyu ndugu yetu huyu mama Jerusha pia ni wenu? Ah, sasa mimi naomba kitu kimoja. Mimi naomba mnipatie pia mimi msichana anaitwa Moraa anizalie watoto 5. Mutanipa? Mtanipa? Na mtoto wangu wa kwanza anizalie anaitwa Osoro. Wa pili anizalie anaitwa Donya. Wa tatu anizalie anaitwa Nyakundi. Wa nne anizalie anaitwa Jerusha. Ndio mimi nikae kama Mkisii kamili. Niseme nsiseme? Mimi tumekuja hapa kwa mambo mawili peke yake. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, ukimsaidia maskini umemkopesha Mwenyezi Mungu. Sisi leo, mimi nimetoka kutoka Taveta kuja hapa Bobasi kumkopesha Mwenyezi Mungu kwa kusimama na mama na bodaboda wa hapa Bobasi. Nisimame nsisimame? Simame nsisimame? Lakini sisi tunataka kuwaomba, wakati tunasimama na nyinyi, kuna watu ambao kazi yao ni kusambaza sera za ukabila. Na sisi, mimi nimetoka Taita Taveta, sijaangalia hapa ni Kisii. Nimekuja hapa kwa sababu watu ambao wanaishi Bobasi ni Wakenya kama wale ambao wanaishi Taita Taveta. Na kule Taita Taveta pia sisi tuko na jamii kubwa ya hawa wa Kisii, na ninasimama nao kule kama kiongozi wao. Na nilipopata nafasi ya kuja hapa nikasema na mimi nitakuja nishike mama mkono, nishike bodaboda mkono. Seme nsiseme? Kwa sababu ninajua leo hii tukishika bodaboda mkono, kuna bodaboda ambaye amekopesha pikipiki yake, leo anaenda kuilipia leo. Ni kweli si kweli? Leo hii kuna mama ambaye mtoto wake amefukuzwa school fees. Baada ya huu mkutano, mama anaenda kulipa school fees. Kwa hivyo tunaambia wale wa kabila, wale ambao wanapinga mambo ya empowerment, sisi tunauliza kwa amri 10 za Mungu, ni gani inazuia kusaidia bodaboda? Iko ama hakuna? Si hakuna. Sisi tunasema tutasimama na William Samoei Ruto. Na nyinyi Bobasi mnasemaje? Mnasema ni Ruto. Hebu tupatie salamu ya William Ruto aone. Na sisi tunasema tutatembea Kenya nzima. Tutashika wa Kisii, tutashika wa Kikuyu, tutashika Wajaluo na jamii zote kusimama na William Samoei Ruto kwa sababu yeye ameamua kutuunganisha. Sasa nichange nsichange? Nitoe nsitoe? Kabla sijatoa, hebu nione salamu ya watu wa Taveta. Hey, Bobasi nyinyi ni fire. Bobasi nyinyi ni moto. Bobasi nyinyi ni noma. Mimi nasimama na kina mama na shilingi 100,000. San Alafu si mmemwona huyu mzee wetu, nisimame naye, nisimame naye, na mimi nampatia mzee kwa sababu amekuja kuona viongozi shilingi 10,000 aanze biashara yake. Huyu mungwana anatosha ama atoshi? Watu ya Bobasi, nataka nione mkono yenu jamani. Huyu akifika kule Taita Taveta salamiane. Mungependa alale huku? Alale huku Taita Taveta hapa kwenu? Hapa Bobasi? Leo. Sasa mimi nashukuru yeye amewapatia shilingi 100,000. Wacha tuite waziri wetu. Na mimi nataka sisi zote tushangilie waziri, na nauliza viongozi wamlete waziri Opiyo Wandayi kwa makofi na vikelekele. Asante sana ndugu yangu Faruk Kibet. Wananchi wa Bobasi hamjambo? Bobasi oye! Bobasi oye! Leo ni leo, asemaye kesho ni nani? Asanteni sana. Mimi siku ya leo ni siku yangu ya pili kuwa hapa Kisii tangu jana. Jana nilishinda hapa kaunti ya Kisii, kule South Mugirango, Bomachoge Chache na Kitutu Chache North, nikifanya mambo ya maendeleo ya stima. Na leo hii nimerudi hapa Bobasi kwa ajili kusaidia wamama kwa mambo ya maendeleo. Tusaidie, tusisaidie? Wamama oye! Wamama oye! Nimekuja hapa kwa mwaliko wa huyu dada rafiki yangu Mheshimiwa Doris Donya Toto. Wangapi wanaunga mkono Doris Donya Toto? Nione. Asanteni sana. Wacha niseme hivi, baada ya mambo ya kusaidia wakina mama, lazima pia niwaeleze ya kwamba hii Bobasi constituency iko katika mpango ya Mheshimiwa Rais Ruto, katika mpango ya Mheshimiwa Rais Ruto ya maendeleo kwa mambo ya stima. Hii kaunti ya Kisii katika serikali kuu ya Mheshimiwa Rais Ruto. Hiyo ni ishara ya kwamba, kwa sababu mimi kama mjuavyo, mimi ni mtu wa ODM, kwamba Mheshimiwa Rais anapenda nchi ya Kenya na ameamua kwa hiari yake akiungana na baba ikiwa kitu kimoja namna hiyo, au si namna hiyo? Tunazidi kumshukuru sana watu ambao ni wazalendo. Ndiposa nimefurahi sana, nirudi au nisirudi, kwa mambo ya wale ambao wamezoea kunyanyasa wananchi. Kwa nini mtu mzima ni wakati huu wenye wanapiga dole? Wakati ukifika tutatofautisha wenye kupiga domo, wazalendo ambao ni sisi na nyinyi, na wakabila ambao ni wale wa jamaa, si ndio? Mwataka wakabila au wazalendo? Haya, la mwisho, Bwana Faruk alitoa ahadi kwenu, ahadi ya maendeleo wakati alikuwa anaomba kura kutoka kwenu na scorecard. Tuseme ya kwamba Mheshimiwa Ruto aliahidi hii Ruto kwa yale ambayo yametendea nyinyi. Haya, haya, asanteni sana. Asante. Na mchango yangu hapa, niko na mchango yangu hapa ya pesa taslim. Pesa taslim. Wapi makofi ya Opiyo Wandayi? Wapi makofi yake tafadhali? Kwa ajili ya rafiki yangu Donya. 1 2. Waziri. Karatika. Abang'ina mbuya mono, mbuya mono. Omongwano yokorire buya. Nataka waziri usimame hapo kwanza. Okorire buya. Okorire buya. Waziri, tunashukuru sana. Jana ulitembea South Mugirango, Ukatembea Naomba utembee hapa Bobasi, wanakona haja ya stima sana, vijiji nyingi sana. Ng'ai motabwati estima? Nyacheki. Nyamache iga, mobwate street light muri kamwisi. Nebekire kosukumera gochi chinchama echi chiaito. Motare tomore Waziri wanaomba ukuje hapa kwa maneno ya stima. Mwamukaribishire. Rais akuongeze pesa ya Bobasi. Bobasi is the biggest constituency in Kisii. Saa hii vile umetangaza Bobasi iko na milioni 200. Ward 8. South Mugirango iko na milioni 400 na iko na Bobasi, tafadhali ndio iweze kuinuka. Mwanchiranire. Ng'orokia kwa bari banchiranire bari banchiranire bari banchiranire. Osoro, Asante. nyuma ataragenda aoki Nyamache okoba Nyamache bachire ase obonge aye street light Nyamache. Haya, haya, asante sana. Vile Mheshimiwa Osoro ameomba tayari tumeweka mikakati na huyu dada Doris Donya ya kwamba tutaongeza pesa ya stima hii Bobasi na vile vile mpango ya street lights hii Nyamache. Street lights hii Nyamache tutaweka in the Haya, wapi makofi yake tafadhali? Chi minister chigo chaga ebi nabio ebinto moko basaba. Aba nabo ba minister ba Ruto mogo totebi tutame korwa ase bare babwate ebinto bagokoba basoba bogere. Tiga egosoria eyio mobwate tata. Inche tiga ng'e migere mbogorie ebiane. Echui yateba, mwancheranire? Haya, kwa heshima kubwa DJ nipatie ngoma ya mbunge wa Kitutu Chache North, treasurer wa UDA, Mheshimiwa Japheth Nyakundi. Nipatie ngoma. Oye! Bobasi oye! Bobasi nkwaniga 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 nkwaniga. Mbuya mono sana. Buna mwaigure ase amarieta nkoro ku Japheth Mokaya Nyakundi. Inche nomochumba o Kitutu Chache North naende omogachi bw'ekiama kia UDA. Inche enachire iga iga Bobasi ase eng'encho y'omong'ina oito, mong'ina omong'aini, omaete ase akoru na ase agokora ki? Omong'ina omong'aini omaete ki? Ndoche eriogi riane ngosira rire. Enacha iga iga ase eng'encho ntagete kobwata esi abang'ina, naende mbwate esi abamura aba boda boda. Riria twarenge korigia chikura, etwatebete ng'a goika tokonye abang'ina na abanto ba boda boda, tobarusie insa tobaire araria, tobarusie insa tobaire araria. Namagoso twakorire korenta chibesa chiaita? Namagoso twakorire korenta chibesa chiaita? Rero ntagete kobatebia iga, abamura aba boda boda, onde bwensi obwate rideni ri'epigipigi rero ngwakana ore. Abang'ina abare iga iga rero, onde bwensi obwate rideni gose otagete komenta estock ye ching'eni chiaye gose chibando chiaye gose chi gose amatoke rero nkomenta ore. Abang'ina bare iga iga nkonyara ore goakana eschool fees eria agochandi buya gose ere bobe, ere buya gose ere bobe. Intwe buna tore iga ekiombe gotarerana, tokonye abanto baito ase bare, naende ntori korama onde, ntori gocha Eyio ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Inche nagokire sana gocha Bobasi iga iga. Nimaete abanto ba Bobasi, serikali teracha iga iga buya igo, lakini ntagete goakera omong'ina Donya mbuya mono ase eng'encho oigoire emerango yogocha iga iga. Motagete abageni banye gocha iga iga? Buna omosike Opiyo Wandayi, twatebirie Opiyo Wandayi notwarenge nere igoro, twamotebirie chibesa chiria chibekire iga iga chi'abobasi chi'esitima milioni mia mbili goika toteme bobasi ene enene banyore milioni mia tano kira omonto anyore esitima. Eywo ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Nimaete edaraja nere oyabachandete iga iga, engaki entambe, goetera omochumba oino, na abarai bare iga iga, edaraja eria ya Nyamache yarosigwe gose terarosiwu? Yarosigwe gose terarosiwu? Goetera eserekari, echiiro nere ere iga iga, echiiro ya motonto, echiiro ya igare. Chichiiro echi chiabekeirwe chibesa buna eria ya motonto negendererete yaisire koera. Ntagete gotebigwa rero abanto baito, korwa iga iga nkogenda tore gotebia William Ruto nere ache iga iga akorere abang'ina aba egento, akorere abanto babo basie egasi. Eyio ere buya gose ere bobe? Mwanchete Ruto? Motaete Ruto ache abaroserie chipara, abaretere amache, arosie chichiiro, arosie affordable housing? Mbarenge bataete korora Ruto iga iga ng'orokia ango iga ng'orokia ango iga. Intwe buna tore eserekari Twatebire ng'a goika amagenderero agende kera ase, buna omorai bw'ense akorosia chichiiro isikari, goika bobasi nero echiiro erosiwu. Buna omorai bw'ense akorosia chinyomba isikari, goika ache arosie chinyomba iga iga. Buna akorosia chipara isikari, goika ache iga iga noro arosie chipara. Ase engencho bobasi nabarabu nabaaki chikura, ngoakana bare ebango, mbabwenerete korosiwu chipara. Eyio ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Tiga mbatebie abanto baminto, intwe buna abagusii, chisegi chire Nairobi ntobase goesona nonoro. Mong'igwete? Chisegi chire Nairobi ne chikabira irenga? Chikabira irenga? Omopresident omotang'ani o Kenya okorokwa Kenyatta nkabira ki orenge? Nkabira ki? Oyo okabere okorokwa Moi nkabira ki? Oyo ogatato okorokwa Kibaki nkabira ki? Oyo okane okorokwa Uhuru Kenyatta nkabira ki? Oyo ogatano okorokwa William Ruto nkabira ki? Nkabira ki? Kwaigure omogusio? Mwaigure omogusio? Mwaigure omogero? Mwaigure omong'uruchi oo? Mwaigure omokamba oo? Aye inki okonya gosoera esegi y'abande? Mwanyorire epointi yane? Intwe goika tobe abang'aini, tobe buna onchome, tosoe gati-gati y'abwo, riria bakobaga ebinto, totoke ororo, toretere abanto baito ebinto. Eyio ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Intwe egasi yaito tosoe gati-gati, tosoke nebinto, torete chipara, torete amache, torete chisukuru, torete ebesa, abang'ina ababwene. Eyio ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Igo totigare eserekari eye, tong'use ebinto tobaretere, buna totagete kobaretera ebinto rero. Nomaete rero buna tore iga, abang'ina na abasae, goika mogende nka negento, goika ogende nka nagasabuni, goika ogende nka nagachumbi, goika ogende nka namachumbo, abang'ina goika ogende nka nagasabuni, osiberie omogaka nario akororekana buya. Mheshimiwa Faruk Kibet na Opiyo Wandayi, mimi nilikuwa naambia hawa watu waokoke, Mwenyezi Mungu anakuja. Gose nabo nateba igo? Gose nabo nateba igo? Na inche ase eng'encho y'omong'ina oyo Donya, ase eng'encho y'omong'ina oyo Donya, rero Re, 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 ntagete endu elibu mia mbili. Eyio ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Donya oyo momwanchete, nkomoa tore etami ya kabere, ng'orokia ng'a etami ya Donya ya kabere iga, ya kabere iga. Nomorai oria one ng'anchete nkomoa more? Nkomoa more? Nomaete ase ekiama nere otang'aine, oyo o kabere akorokwa Kindiki, oyo o gatato Cecil Mbarire, oyo o kane Hassan Omar, oyo o gatano omoisia omobe oteneine. Boria motagete kombuta egasi. Nkomoa more? Nkomoamore? Nkoamore Ruto kabisa? Ng'orokia ng'a chia Ruto igoro aye Ruto, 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 Ruto. Kingoteba harambee mwasema tutam. Sawa sawa. Harambee! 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 Abanto babo basi nimbanchete mwaa. Aya, akera omongwana oyo chinkobi tafadhali. Moakere chinkobi. Moakere chinkobi omanyete egento atebire, ntare korangeria abageni bande, lakini egento atebire nonye na ekio, kera omonto mbora nabwate edemokrasia yaye, nare obwate edemokrasia yaye ogoteba sijui one term, oyonde otware edemokrasia yaye ogoteba two term, lakini eswa riswa rieto keri kwebori riria oikaransete, riria ogokwana two two term, otagire koboria ng'a Ngokorerwa nde gento gete na gento gete nkwanetwe buna rero twachire. Riria ogokwana one term kweboria, kwabeka egroup eria yonsi pi ekoboria chikura kweboria, kwabeka Ruto aria, kwabeka na aba bonsi bakoboria chikura kweboria, Kenya eye buna ere engare igaa, ng'aki ng'aki ng'o ng'aki ekororokana? Ruto oyio okonyora agokora emekutano kumi na nane rituko, aba bande bagokora omokutano oyomo ewikendi eyemo baganya emetienyi etato. Chikura nokoebereria, na okorigia, na ogochoba, na okogenda ng'ora ng'ora. Bono nabo okonya gokura bosa okure bosa igo, emiaka ere onyore ng'a bosa igo kura nchiya ekiagera echi echikorigigwa, chikura echikorigigwa. Onye tori korigia tokonyora, na okwana na oanchwa na okora ki, tokonyora onye tori korigia kura. Ogotara ase abanto, kwabakwanera, kwabaa ebesa. Ere buya gose ere bobe? I am telling you the truth. So kwa hivyo, kwa Kiswahili niseme nikimalizia ya kwamba hapa Kisii Hapa Kisii tunatambua ya kwamba rais ni mmoja kwa wakati huu. There can only be one leader at a time. Hatujajua rais wa kesho, lakini wa saa hii tunamjua anaitwa namna gani? William Samoei Ruto. Na sisi tunapiga asante, na sisi tunapiga siasa ya maendeleo peke yake, siasa ya chuki, siasa ya fujo, siasa ya makasiriko, siasa ya hasira, siasa ya kutembea bure bila maendeleo, sisi hapa Kisii hatutaki. Hapa tunataka siasa ya stima, siasa ya barabara, siasa ya maji. Wakati wa kura ikifika, kila mtu ataweka rekodi yake. Kama umeleta stima, utaleta rekodi yako. Kama umeleta mdomo, utaleta rekodi yako. Wananchi ndio wadosi wa kuamua. Kwa hivyo watu waache kututishatisha hapa kila mahali wakienda, kututisha tu. Siasa firimbi ikipigwa, watu wakivaa gumboot kutembea kwa vijiji, ndio siasa itaonekana. Wewe ulifanya nini na sisi tumefanya nini? Iko sawa? Iko sawa? Si Kisii mnasema namna hiyo? Fantastic. Kwa hivyo hiyo ndio tumemalizia. Kwa heshima kubwa, wacha niite wewe DJ, nipatie ngoma ya Kikamba. Haya, imemtosha hiyo. Huyu muungwana ni ndume. Ni ndume si ndume? Ni ndume si ndume? Ni kwa nini ni ndume? Huyu muungwana ndiye alileta impeachment motion ya yule jamaa wa Wamunyoro, anaitwa Mwengi Mutuse. Makofi ya Mwengi Mutuse tafadhali. Aya, aya, watu wa Bobasi oye! Wandu wa Gusii, niseme namna gani hapo mbeleni? Mbiamore ngemokuteba, muko sawa? Nyinyi mnakaribishanga wageni hapa kwenu? Mumetukaribisha hapa kwenu? Wale wanasema mnakaribisha wageni, hebu mnionyeshe kwa mkono, mnionyeshe kwa mkono, mnionyeshe kwa mkono. Asanteni sana. Vile mmeelezwa, mimi kwa majina naitwa Mwengi Mutuse. Mwengi Mutuse ni mbunge wa sehemu ya uwakilishi bungeni inaitwa Kibwezi West, pande za Makueni kule Ukambani. Na tumekuja hapa kwa mwaliko wa dada yetu Doris Donya ambaye ndiye mbunge wa kaunti hapa wa kina mama. Hebu pigieni Mheshimiwa Doris Donya makofi. Tumekuja pia na mwaliko wa ndugu yetu Osoro na ndugu yetu Japheth Nyakundi ambao ni marafiki wangu wa dhati na tunafanya kazi na wao pale bungeni. Mumesema mmetukaribisha hapa kwenu. Mimi sitaki niseme mengi. Mimi hapa Bobasi napaelewa. Hapa Bobasi mbeleni nilikuwa na marafiki wangu hapa ambao tulikuwa tunapigania mabadiliko ya katiba pamoja na wao. Alafu mbeleni niseme nisiseme? Nikiendelea hapa nikapata mrembo mmoja akaniconfuse kidogo kidogo. Kwa hivyo watu ya Bobasi mimi nawaelewa vizuri. Mimi najua hapa nyinyi mnalima majani chai na vile vile mnalima miwa pande ile ingine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na nyinyi nataka niiseme hivi. Mnajua pale mbeleni kabla Mheshimiwa William Ruto akuwe rais wa Kenya, shilingi 18 kwa kilo moja. Kweli si kweli? Ikapanda ikakuja shilingi 20. Ikapanda ama si kweli? Hapo tunasonga mbele, hatusongi mbele. Mkulima anapata pesa, hapati pesa. Kwa hivyo nataka niwaulize, William Ruto amepandisha bei ya majani chai kutoka shilingi 18, factory sasa zinatoa shilingi 24. Tuendelee namna hiyo, pesa iongezeke ama ipungue? Pesa ya majani chai iongezeke ama ipungue? Mkulima wa Bobasi apate pesa, asipate pesa? Wale ambao wanapinga William Ruto wanataka bei ya majani chai irudi kule ilikuwa mbeleni shilingi 18. Nyinyi mnataka irudi chini ama mnataka iendelee kupanda juu? Iendelee kupanda juu. Vile vile, kwa sababu mimi niwaambia karibu niowe hapa kwenu Bobasi. Mtu karibu wengine tuendelee na safari. Nyinyi mkiniangalia mnaona naweza ama siwezi? Hii bei ya miwa ambao tunalima hapa na pia tunalima ng'ambo ile ingine ilikuwa na shida. Sasa mmeona pande ile ingine kumejengwa factory. Watu wetu watapata soko ya kuuza miwa ama watapata soko? Nyinyi mnataka soko ya kuuza miwa ama mnataka tukae na miwa yetu bila soko? Wale wanasema tunataka soko ya miwa, soko ya miwa, soko ya miwa, wanyonyeshe kwa mikono. Jambo la tatu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vile mmeelezwa na ndugu Osoro, mnajua mimi ndio nileta mswada pale bungeni wa kusema kwamba aliyekuwa naibu wa rais wa Kenya vile alikuwa anaendeleza uongozi haikuwa inaandamana na sheria na katiba ya Kenya. Ni kwa sababu, niseme nisiseme, wajumbe wote kutoka hapa Kisii wakiongozwa na huyu Osoro wakienda kutafuta rais wamwambie ati watu wa Bobasi wanataka stima. Wakienda kutafuta rais ndio wamweleze kwamba watu wa Bobasi wanataka barabara za lami, ama nyinyi hamtaki barabara za lami? Ule jamaa ambaye alikuwa naibu wa rais wakati ule, mnamkumbuka hamumkumbuki? Alikuwa anasema ati nyinyi watu wa Kisii, nyinyi ni watu wachache. Anafanya namna hii, anasema wa Kisii ni watu wachache, hamuna shares hapa Kenya. Anasema ati nyinyi wa Kisii kura yenu ni chache. Tena anasema nyinyi hapa Bobasi hamukupigia Ruto kura, kwa hivyo msipate maendeleo. Sisi tukaangalia tukaona huyo ni shetani, na akiendelea kuwa naibu wa rais miaka 5, watu ya Bobasi mtamaliza miaka 5 na mtapata maendeleo katika serikali. Ndio tukajitolea tukiwa viongozi, tukiwa wabunge, tukasema haiwezekani watu wa Bobasi, haiwezekani watu wa Kisii, haiwezekani watu wa Nyamira, kabila yoyote hapa Kenya iweze kubaguliwa kwa sababu ya kiongozi ambaye ana sera za kurudi nyuma. Tukamuondoa ndio watu wa Bobasi wapate maendeleo. Je, tulifanya vizuri ama tulifanya vibaya? Tulifanya vizuri ama tulifanya vibaya? Ndio tumekuja hapa tuwaeleze watu wa Bobasi, wakati umefika kila Mkenya ajisikie ako ndani ya Kenya. William Ruto amesema kwamba wakati wa ukabila, wakati wa kubagua watu kwa minajili ya vile walipiga kura, hiyo imepitwa na wakati. Tunataka Wakenya wote mahali walipo katika Kenya wapate haki yao ya kimaendeleo. Nyinyi mnataka barabara za lami hapa? Nyinyi mnataka stima? Nyinyi mnataka vijana wenu waandikwe kazi? Yule ambaye anaendeleza hiyo sera ni Mheshimiwa William Ruto. Mwisho nikimalizia, halo, mnanisikia? Hapa nimeangalia vile mlipiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa elfu mbili ishirini na mbili. Nikaona wale wengi hapa Bobasi constituency mlipigia Raila Amolo Odinga, kweli si kweli? Na wale wengine wakapigia William Ruto. Tumekuja tuwaeleze watu wa Bobasi, hao viongozi wawili wa kitaifa, Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga, hii leo tunavyoongea tukiwa hapa Nyamache, hao viongozi wawili wanafanya kazi pamoja. Wanafanya kazi wapi? Nyinyi mnataka William Ruto na Raila Odinga waendelee kufanya kazi pamoja? Wale wanasema William Ruto na Raila Odinga wafanye kazi pamoja, wanyonyeshe kwa mkono. Na tumekuja kuwauliza hao viongozi wanafanya kazi pamoja, ndio waunganishe Kenya, ndio Kenya iweze kuwa nchi ya amani, ndio tuweze kusonga mbele. Na tumekuja kuwauliza wale ambao mlipigia William Samoei Ruto, asanteni sana. Wale ambao mlipigia Raila Odinga, mjue kwamba Raila Odinga na William Samoei Ruto wanafanya kazi pamoja. Kwa hivyo kama we ni mfuasi wa Raila, bado we ni mfuasi wa William Samoei. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Nyinyi mnasema mnataka siasa ya maendeleo, hamtaki siasa ya chuki. Halo, tunasonga pamoja na nyinyi. Ni William Ruto. Nyinyi mnasema William Ruto ni two term. Mtatupatia two term hapa? Mtatupatia two term hapa? Hebu nionyesheni two term, two term, two term, two term, two term, two term ya William Samoei Ruto. Turudi hapa tena ama tusirudi? Turudi hapa tena ama tusirudi? Mumeona mtu kutoka Kibwezi, mkaona mtu ambaye angekuwa mtu yenu hapa, na nimewaomba mkae na William Ruto, mtaongea na wengine nyumbani, mwambie William Ruto ndio rais wa maendeleo. Wale wengine ni watu ya fitina na madharau, wanadharau jamii ya Omogusi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Pia mimi nimewaletea shilingi 100,000 pesa taslimu ya Kenya. Wapi makofi ya Mwenge Mutuse? Wapi makofi ya Mwenge Mutuse? Mwakele chingo bichitie to tafadhali. Aya. Ninaona kidogo pesa hapa imetosha. Chipesa cha isene tukore rabwe. Mwakele bana chingo bichia maana. Sasa wacha niite jirani yetu kutoka Migori County, jirani yetu kutoka Migori Uriri, Mheshimiwa Mark Nyamita. DJ, nipatie ngoma ya Kijaluo. Sana. Watu wa Nyamache udhi nade? Jo Nyamache udhi nade? Untie? Kumbe mnajua Kijaluo? Bas, mimi naitwa Mheshimiwa. Aya, tutulie hapo kidogo vijana. Shh, vijana hii pande watulie. Mimi naitwa Mark Nyamita, ni mjumbe kutoka Uriri hapa jirani yenu Migori. Nikiwa nimekuja hapa Kisii, mimi nilisoma Kisii pale mahali inaitwa Aya. Oyo arabe Aaron Cheruiyot. Haya, haya, asante, asante. Haya, Wanyamache oye! Akaniambia nije hapa niwasaidie kuchangia wamama na watu wa bodaboda. Mmenikaribisha. Lakini tukiwa tumekuja hapa, sisi tunasema, wengine wanasema, oh, hiyo pesa mnatumia mmetoa wapi? Hii ni chama ya wabunge wanafanya merry go round. Leo tuko hapa, kesho wako kwangu. Si nyinyi wamama mnajua mambo ya merry go round? Haya, wacha huyo mgeni mwingine aingie, ndio naona ndege. Nyamache oye! Nyamache oye! Haya, tupate kuketi sasa, tupate kuketi, tupate kuketi. Tupate kuketi, wageni wameingia. Nimewaambia hii ni chama ya hawa waheshimiwa. Ndio unaona tunazunguka, tukija kwako leo, wewe pia utamtembelea mwingine kesho. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sisi tunataka Kenya, sisi tunataka Kenya ambao watu wote wako pamoja. Na wewe badala ya kukuwa na wivu na hii mchango yetu, kama unataka kuingia chama kuja ingia. Ukitembelea watu pia sisi tutakutembelea. Ukisaidia wamama Migori, watasaidia wamama Mombasa. Ukisaidia wamama Mombasa, watasaidia hapa Kisii. Si ndio? Hapa iko mama labda stock yake ni shilingi 1000. Leo tukiwa tumefanya michango hapa akapata shilingi 5000 ama 10000. Amesaidika haja-, amesaidika hajasaidika? Wengine wanadharau pesa hizo, lakini wamama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo wanajua umuhimu wa hiyo pesa, si ndio? Kwa kuuza mandazi kwa soko. Na leo hii hata mimi pia ni mheshimiwa, si ndio? Leo tumekuja kuinua wamama wengine ambao pia watoto wao wako shule, wakipata pesa kesho watoto wao pia watakuwa waheshimiwa. Haya wapi mziki tu? Spika Moses Wetangula, huyo ndio mdosi wetu. Leta mziki, leta mziki. DJ Hapa tuko na man Weta, makofi yake tafadhali. Hapa tuko na majority leader wa Senate Aaron Cheruiyot, makofi yake tafadhali. Hapa tumekuwa na waziri amezungumza. Tuko na women rep wa kutoka kule Busia anaitwa Catherine Monto ya amenyatabuka. Tuko na mbunge wa Malindi na Munyazi. Hapa tuko na mbunge anaitwa Hilary Kosgei. Kulikuwa na mwingine. Haya, kulikuwa na senator, Senator Eddie. Senator Eddie. Mbona warembo mna jawa? Haya. Hapa tuko na senator wa Migori anaitwa Senator Eddie Okech. Haya, mimi nimezungumza, ndamzindikisha 100. Haya, wacha hapo basi tufanye namna hii. Bobasi oye! Wacha tuite sasa, mambo ni haraka haraka sasa. Kutoka Trans Nzoia, Mama Lilian aje. Wapi makofi ya Mama Lilian? Very good. Tukaribishe kwa makofi kwa sababu amekuja kuwaunga mkono. Maana wewe international. Combination sound. Noma. Sana. Watu wa Bobasi, Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Wamama hai. Mimi naitwa Lilian Sioi, mama county wa Trans Nzoia. Na huyu mama county wenu, asante. Huyu mama county wenu ni rafiki yangu sana. Na leo nimekuja hapa kwa mwaliko wake kwa sababu tumekuja kusupport wamama wa hapa. Na nataka niwaombe wamama ya Bobasi. Huyu msichana no muyas. Unajua kitu kizuri unashika na mikono miwi? Msijaribu kuachilia huu msichana. Manifesto yake ya bottom up ameifuata kwa kina kuhakikisha ya kuwa watu wa chini wanavutika. Kwa hivyo nataka niwaeleze, Biblia inasema ya kuwa wakumbusheni hata kama wanajua, si ni kweli? Kwa hivyo najua mnajua ya kuwa bei ya mbolea iliteremka chini. Lakini ni lazima pia tuendelee kukumbushana ya kuwa serikali hii iliona ni vyema tuweze kuteremsha bei ya mbolea ili chakula kiwe kwa wingi, ule mtu wa chini asikose chochote. Na ndio sababu leo hii tunafurahia mbolea iko chini na chakula ni kingi, si ni kweli? Kitu ya pili nataka niwaeleze watu wa hapa. Najua watu wengi hawajaandikwa kazi, na kwa hivyo hatukukuwa na bima ya afya, na hii serikali ikaona ni vyema kila Mkenya awe na bima ya afya. Na ndio sababu tulikuja na SHA ili muwe na bima ya afya. Sio ni kitu kizuri? Na niwaulize watu ya Bobasi, kuna watu wenye Ruto anapenda kama nyinyi kweli? Imagine akamulika kila mahali na akaona ya kuwa kiranja wa wengi bungeni aweze kupatia kijana wenu Osoro. Hiyo ni upendo wa aina gani? Si ni upendo tele tele? Tena akakaa akasema ya kuwa yule ambaye ataweka pesa za chama tukufu, chama ambaye ni tawala, akapea Nyakundi ambaye bado ni kijana wenu. Kwa hivyo William Samoei Ruto amewakumbuka nyinyi sana, na leo hii pia mimi nimekuja kusupport kina mama. Na labda kabla sijamaliza, nataka niwaulize watu ya Bobasi. Nimekuwa nikiona mambo ya gender based violence inaendelea sana. Nimekuwa nikiona wamama wanakatwa na mapanga. Nimekuwa nikiona wamama wanapigwa na marungu. Na leo hii nimekuja kuwaambia wanaume ambao mko hapa, wanaume hai. Wanaume hai! Unajua nyinyi mko adequately equipped. Mungu aliwabariki na akawa equip vizuri, msije mkapiga wamama na fimbo ambaye hamkupewa na Mungu. Tunaomba mtumie fimbo ambaye mlipatiwa na Mungu kuwaadhibu kina mama kama wamewakosea. Tumeelewana? Wamama muadhibiwe na fimbo gani? Ya Mungu. Fimbo gani? Asanteni sana, na mimi pia nimekuja na mchango wangu wa Moha. shilingi 100,000. Asante sana mama kutoka Trans Nzoia. Wacha tupatie mam, kijana kutoka kule. Haya, tumpokee huyu kijana anatoka Mandera. Wapi makofi ya Moha? Sawa, asante sa Faruk. Wananchi watukufu wa Bambosi, Bombasi, hamjambo? Bombasi. Haya, asanteni sana kwa kukaribisha sisi hapa. Vile mumeambiwa kwa majina, mimi naitwa Mohamed kutoka kule inaitwa Lafey. Sisi tumetembea na mheshimiwa Women wenu hapa ili kuonyesha hatuna ukabila Kenya hii. Si munaona hapa kuna mbunge kutoka Nyanza, Rift Valley, North East, kila pembe ya nchi hii yetu kuna mheshimiwa anawakilisha leo. Hiyo ndio ishara ya kwamba sisi wote tuko timu moja, na sasa sisi jitokeza kwa wengi. Ile tumekuja hapa ni maendeleo ya kusaidia wa bodaboda na maisha yao iende juu, sio? Sasa vile mume hapa, unajua wenye wanapiga mdomo hawana sera, wanapiga kwa sababu ya chuki. Sisi tukikuja hapa leo tumetembea na ile barabara inaendelea, shule inaendelea, na ile wa taifa wa education, CS wa education anatoka jamii hii ya Kisii. Mumeona hapa kijana yenu treasury wa chama cha tawala ya UDA ni wa kutoka hapa. Mkubwa wangu wa kule bunge anaitwa Osoro, chief whip, majority chief whip anatoka hapa. Jameni, watu wanaona wifu kwa sababu nyinyi muko kwa serikali. Sasa wanataka watoe nyinyi kwa serikali, wapeleke nyinyi wapi? Sasa mkatae hiyo na tuendelee pamoja, tushikilie rais wetu ili sisi wote tupendane na tuendelee pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, harambee, munionyeshe sasa. Tam, asanteni sana. Hata Haya. mimi nimeleta 100,000. Asante sana Moha. Anaitwa Kitayama. Wapi makofi ya Kitayama? Kitayama hoye! Asante sana. Vijana oye! Uni nichire hano kumurariko go musubati umuya ono akubirikiriga Doris Donya. Chire sana no musubati umuya namanyire gukora emirimo ii. Tamohe chinkubi chinchia Alafu pia muno mumura wonde omokeigo hano. Nombono omoke. Rono arikina nare bumuku. Nare bangwi umukuria. Asante sana mwaliko huo Jafet Nyakundi, asante kwa mwaliko huo na viongozi ebi bantu beitu. Beito na bantu banotukurwa kuchijamii chinke. Turaigwera na bantu beitu. Tugotane no muntu no atohanchere. No muntu yo ato niribwe tugendegarara tuiguite Kenya. Tuigwere ni bantu beitu. William Ruto pene nuiriogore amang'ana gano gagotusombora hano. Tendai maruhei. Ndatunamba hichimbiria hano sokiurunde mondareke niche gucha tena hii. Kori tuchangira abakungu, tuchangira abamura, sokie kebara keno kiimbere hii. Eno kwa beitabiria, asante sana shilingi. Aendelee asiendelee? Wapi vikelekele ya Kitayama? Wacha tuite mama kutoka kule Malindi, mama mrembo sana. Mama anaitwa Amina Mnyasi. Akuje asikuje, aongee asiongee, ni mrembo si mrembo, aseme huyu mama ni mrembo si mrembo. Mnataka abaki hapa Kisii, alala hapa Bobasi? Muko tayari? Wapi vikelekele ya huyu mama basi? Asante sana. Asifiwe. Kwa wale Waislamu, assalamu alaikum. Nyinyi nataka mimi nilale hapa? Hata mimi mwenyewe nataka kulala hapa eh? Oh, yuko wapi? Yuko wapi? Ni wewe hapo. Utawezana hapa? Utawezana? Oh, yuko. Ah. Munapokea salamu kutoka Malindi, munapokea salamu kutoka Pwani. Sisi tukiongozwa na rais wetu William Samoei Ruto pamoja na baba Raila Amolo Odinga tumeamua tufanye broad based government, na katika broad based government nataka niwaambie hivi, tumeamua ya kwamba tutazunguka kila kona katika Kenya hii kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuinua yale maisha ya yule mama mwenye ambaye yuko kule chini kabisa. Sasa sisi viongozi tukishikana, tukiweza kusaidia watu wetu, kuna makosa kweli hapo? Kuna makosa hapo? Si kina mama leo mtapata pesa mwende mkajisaidie, na vijana mtapata pesa mwende mkajisaidie. Kuna wale ambao hawapendi hii movement na wanasema ya kwamba ati sijui maneno mingi nyenyenye. Nataka niwaambie, fanyeni heshima yenu. Sisi tuko huru kuzunguka kila mahali katika Kenya hii, tuko huru kusaidia kila mtu katika Kenya hii, na hakuna mtu mwenye ambaye anaweza kutuzuilia sisi. Wakisii, mimi nimekuja kuambia ya kwamba sisi tuko katika broad based government, tunaongozwa na baba, tunaongozwa na William Samoei Ruto, na sisi kule pwani tunasema Ruto tu, tunasema Ruto tu. Nyinyi hapa Wakisii mnaniambiaje? Hapana, haijatosha hiyo. William Ruto, William Ruto anafaa maafai, siaendelee na kazi. Kwa hayo mengi machache, asanteni sana. Nimekuja na mchango wangu wa shilingi 100,000 kuweza kusaidia kina mama. Mrembo, eh? Watu ya Kisii mnasema lala hapa kwenu? Wapi mkono yake basi apeleke kule Taita, kule Malindi. Asante sana. Wacha tuite Mama Catherine Omanyo kutoka mama. Wapi vikelekele ya huyo mama kutoka Busia? Hey, Mbuyole Mulembe, kumbe hapa esh, tena mmenijibu ni kama ebu Wakenya kamili wako hapa, hakuna mipaka. Biashara Mkisii afanye biashara hapa, mkale hata Mumasai. Kwa hivyo hapa hakuna boundaries, ni feel at home. Hiyo ndio Kenya tunataka. Mtu yeyote akikuja hapa alete discrimination, watu kuanza kupigana, alete watu kubaguana, huyo tunasema ashindwe. Mimi nimekuja kusupport marafiki Jerusha, alafu kuna mama mrembo hapa anaitwa Donya, mnamjua? Mtampatia tu tam. Hebu nione ishara. Hakika hata akigongwa, hata akanyagwe, yeye anatetea nyinyi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Na pia tu William Samoei Ruto, mnataka akuje hapa? President akuje? Amesikia kupitia kwa hii mtandao. Na biashara wale wadogodogo na 1,100. Asante sana huyu mama. Asalamie watu ya Busia. Wapi mkono ya huyu mama kule Busia? Huyu mama. Wacha tuite Koskei jirani wenu hapa, mtoto akaa mama. Wapi makofi ya Koskei kutoka Asante sana. Hey, Bobasi oye! Hebu nisalimie kwa iwe. Hey, mumejitokeza. Hata sisi tumekuja hapa kwa mwaliko wa viongozi wenu hapa, Mama Donya, huyu Osoro, Jafe na Mama Jerusha. Na nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mjumbe, ninawakilisha Wakisii kule Kipkelion. Mnajua huko? Mnajua watu wenu wenye wako huko? Wako mikono safi chini ya huyu muungwana mnaona hapa. Na Osoro amekuja huko tukawasaidia maendeleo. Leo nikasema lazima nikuja nirudishe mkono kwa mama, kwa sababu wa Kipsigis na wa Kisii ni kitu gani? Sasa leo mkiona hapa, mnaona waziri wa kawi, na nimepitia hapa kwa hewa, hakuna stima hapa. Mko na stima? Sasa waziri Opiyo Wandayi tumemuomba akuje akae hapa ashikilie Mama Donya na hao viongozi wengine, mupatiwe stima na maji na barabara. Hapo ndio muko. Alafu rais wetu tupiga two term ama sio two term? Watu wa kelele wabaki Nairobi, watu wa maendeleo wabaki hapa mashinani, si ndio? Basi asante sana. Pia mimi nimekuja kusindikiza wamama na bodaboda na shilingi 1,100. Haya, wapi makofi ya Hillary? Wapi makofi ya Hillary tafadhali? Pesa ni kama imetosha. Chibe soko racha isanire. Remereria asini ni abageni baerire. Karabe karende nse narorire. Ine nabangwa nabaya. Sasa wacha niite kiongozi wa wengi bungeni, bunge la Senate, omongwana, omong'aini, omosae, omoke, Aaron Cheruiyot. DJ, hiyo hiyo twende. Haya, haya. Asante DJ. Bobasi hoye. Nyasaye no musae. Asante sana. Ningeendelea kwa Kikisii. Mumetukaribisha hapa majirani kama maona. Unajua lazima tukuje hapa kila siku. Asante sana mami. Mimi hakosangi kutembea Kericho baada ya mwezi moja mbili. Sasa leo mimi nimekuja kurudisha mkono kwenu pia, kwa sababu ya ile usaidizi yeye ametuletea kule. Ya pili, unajua wale kwa mara nyingi tunawaita mama mboga na hawa vijana wetu wa bodaboda. Ndio maana lazima tufanye hii empowerment pia. Nafikiri mumesikia mara nyingi kuna sarakasi fitina. Wanasema sijui ho shilingi ngapi inachangwa, sijui nini ama nini. Tuendelee nayo. Weka vizuri mpaka wale watu wa sababu wanatuambia ati hii ni kuendeleza umaskini. Viongozi wote wako na pesa. Sisi wote tunalipwa mshahara kubwa. Tofauti ni kwamba kutoa ni kwa roho, sio mfuko ya mtu. Wakubali mwanabiashara kuguzia hiyo bei. Kwa hivyo mimi ningependa kuwaambia wawachane na sisi, kwa sababu hawaelewi ile maneno tunafanya. Wao ni watu wameshiba, wawachane na wale ambao wanasaidika. Nafikiri ningoje kwanza huyu ainuke, na ameshainuka hata. Huyu ainuke, na ameshainuka hata. Mmesema empowerment iendelee, si ndio? Ni vizuri kwa sababu kuna watu wakishashiba wao wanafikiria kila mtu ameshiba. Ningependa kuwaambia nyinyi ambaye mngefanya, hata nyinyi mngesaidia wale ambao mnaweza. Wewe ukisaidia mwingine, sisi tusaidie wengine, Kenya inaweza kusonga mbele. Na hatujasema tumepiga marufuku mipango ya serikali. Kuna mipango mingi sana ya serikali ambayo inaendelea. Wakati hiyo inaendelea, hii ingine pia inasaidiana. Ya tatu, ningependa kuwakumbusha, wangapi wenu ni wakulima hapa Bobasi? Si nyinyi wote ni wakulima? Mnakumbuka mbolea ile bei mlikuwa mnalipa? Si mlikuwa mnalipa 7,500? Kwa sasa ni shilingi ngapi? Hiyo ni kazi, si kazi? Mtakumbuka ule aliyewakumbuka wakati wake ukifika. Ningependa niambie hawa ambao wanamfanyia sarakasi rais wajue nyuma yake kuna jeshi ya wale wanavuna matunda ya kazi yake. Tuko na wakulima ambao hata wakuwa wanaweza kununua mbolea, lakini siku ya leo tunapozungumza wanaweza kupanda na mbolea, kupata mazao mazuri na kuuza kwa bei nafuu. Na unajua hata juzi rais ameongeza na akasema ukipata mkulima ambaye analemewa na kulipa mbolea anaweza akanunua kwa Hustler Fund. Unalipa ile mbolea na maisha yako inazidi kuwa bora. Mara nyingi, wacha hawa jamaa wa ndege waondoke kidogo, unajua maneno yao kidogo inapoteza mawazo. We DJ ungekuwa unaniwekea ile bas. Haya, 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 turudishe mawazo. Bobasi hoye. Nilikuwa nawaambia maneno ya mbolea ambayo wakulima wengi hawakuwa wanaweza kununua, lakini kwa sasa wanaweza nunua. Mnakumbuka pia wananchi wengi walikuwa wakigonjeka, maisha yao inakuwa hatarini kwa sababu hawangeweza kwenda hospitalini na kupata tiba. Rais ameleta mfumo mpya wa bima ya afya ya mwananchi wa kawaida ambaye inajulikana kama SHA, ambaye wakati umelipa siku ile utaenda hospitali, uwe ni mama unaenda kujifungua, uwe ni kijana wa pikipiki umepata ajali, uwe ni mzee ambaye umegonjeka, SHA inakusimamia na inapunguza ile mzigo ambayo wananchi wa kawaida wangebeba. Kuna wengi ambao mpaka kwa sasa hawajaelewa kwa nini rais ameleta mpango huo wa SHA. Hawajui kwamba hapa mashinani mwananchi wa kawaida akigonjeka ni tabu sana kulipa hospitalini. Rais aendelee na hiyo mpango ama awache? Tuendelee kusongesha SHA mbele, tuandikishe Wakenya wengi ili Mkenya akigonjeka anasaidika katika hospitali. Hey, unajua ni vizuri tukumbushane, sababu kuna wengi ambao walio kule Nairobi wamekaa kwenye maofisi makubwa wanatuambia ati ajenda yao ni Ruto must go. Ningependa hapa Bobasi siku ya leo muambie kutoka hapa Kisii County, ati Kisii County mnasemaje? William Ruto ati term zake ni ngapi? Hebu weka kidole mpaka niamini nijue kabisa. Wewe unaangalia? Hapana, mulika mimi, mulika hawa. Ndio uambie wale rafiki zangu ambao hawajui vile hapa mashinani inaendelea. Ya mwisho kabisa, unajua, asante sana, asante vijana. Unajua, mimi najua hapa Bobasi, nimeambiwa pale na rafiki yangu mwingine ameniambia, ambia rais bana atembee hapa Bobasi pia. Nimwambie hivyo, anakaribishwa hapa, akuje na maendeleo, mtamkaribisha. So leo nimwambie watu ya Bobasi wamesema tembea Bobasi, kuja panga mambo yao ya barabara, apange stima, apange maji, apange masomo, apange maneno ya afya, apange maendeleo. Wakati ya kura ikifika, si mtasimama na yeye pia? Mtasimama na yeye, mtamkumbuka. Basi nitafikishia yeye ujumbe. Unajua kuna marafiki wengi wangu wanatoka hapa, wako na hadithi hadithi kidogo, wananiambia oh, sisi tumejipanga, sijui tunataka kwenda wapi na wapi. Hiyo si mbaya, hiyo ni mpango mzuri, lakini unajua saa ile unataka kwenda safari na hujawahi kwenda hapo, si unatafuta mtu mwenye amewahi kwenda safari hiyo na akafika, unamuuliza njia inaendaje? Hawa ndugu zetu ambao wanasema wanataka kupeleka jamii ya Omogusii safari fulani, si wangetafuta marafiki kama sisi tuwaoneshe vile hii kiti inapatikana? Lakini badala ya kututafuta wanazunguka huko na matusi, wanasema nini? Wengi wao ni wakora. Hawa viongozi wenu wengine ambao wanatoka hapa Kitu wanatafuta, wanatafuta tu kitu ambayo inaitwa wave. Hawa wanasema sisi tukipata viti yetu, ule mwingine akizama huko juu, shauri yake. Ni kweli ama si kweli? Mimi ningependa kuwaambia tutembee pamoja katika hii safari ili Kenya tuweze kusongesha mbele. Sitaki kusema zaidi ya hapo. Mimi nimekuja na mchango wangu. Unajua nyinyi ni majirani wetu, si ndio? Na wasichana wetu wengi wameolewa hapa, na ng'ombe hamjalipa bado. E, hawa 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 hawalipi, lazima mlipe ng'ombe yetu. Kwa hivyo hata kama ninatoa mchango hapa saa ile ninatoka, mniwachie kitu ya wasichana wetu wale wote mmeleta hapa Kisii. Nimekuja kusimama na kina mama na mchango wangu wa shilingi 500,000, 500,000. Eh. Bona aba nabo mogono tebi tobatame lakini nairi tumena kimore aba nabo mogono tebi tobatame ayoro chento nyare ai kero monebe sakorigi kero mono kuyagacha akorigia togendere gose totige ere buya gose ere bobe. Sasa nataka niende kule Migori nikam nimkaribishe the youngest senator of Kenya, Senator Eddie Okech. Na haya, na ngoja DJ. Senator, Senator, hapa hii ni mkutano ya wamama na vijana. Sasa unajua nimetembea na yeye kila mahali nikimwambia atafute mtu, atafute mtu hajaipata. Hapa usitafute, hapa ni wamama wamejaa hapa. Hapa ukitafuta utapata umebeba bibi ya mtu, tutakunyarasha. Wasema na wapi ndo? DJ tupatie kwanza tuone. Sumina, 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 atieno jabe. Haya, haya, haya. Bobasi oye! Vijana oye! Wamama hai! Wazee hapo sawa, hapo sawa. Vile mmeambiwa, mimi naitwa Eddie Gisheru Okech na mimi ndiye seneta wa Migori County. Kwa hivyo mimi hapa ni jirani na hapa pia ni nyumbani. Wakati mama county aliniita nikuje nimsaidie kwa mchango wa mama, nilisema lazima nifike, kwa sababu mnajua wazee huwa wanatengeneza nyumba, lakini wamama wanatengeneza boma, ama namna gani? Ndiposa nimefika hapa leo ili niwasaidie kwa mchango wenyu, ili biashara pia vile inaendelea kule Migori, huku Kisii pia iendelee sawa. Ya pili, mimi mkiniona hapa, mimi ni mtu wa ODM. Katika chama cha ODM, mimi ndiye mwenyekiti wa Disaster and Humanitarian Management. Kwa hivyo ukiniona hapa, ujue umeona Baba Raila Amolo Odinga, sivyo? Mmepokea salamu za baba? Wacha nione salamu za baba, salamu za baba, salamu, salamu za baba. Ah, hiyo atapokea. Kwa sababu kwa mkutano ya wamama, ningependa kusema mambo machache. Nitakuwa mchache wa maneno. Ya kwanza, ningependa kuwakumbusha tusisahau penye tumetoka kama jamii. Mwaka uliopita muliona kama nchi inaungua, tukafika pahali nchi ilikuwa inaenda kukua ikue kama Sudan ama ikue kama kule Libya, ambao watu walipigana, watu wakakufa, alafu ikafika pahali hata wamama wanakuwa refugees. Ndiposa baba akasema kwamba tukae chini na President Ruto ili tuongee, tujadiliane, tuweke amani katika nchi yetu. Ajenda yao ya pili ilikuwa kwamba kama inawezekana kwa wakati wa kwanza tusawazishe Kenya. Tusawazishe Kenya. Leo hii inaonekana kwamba Wakenya wamesahau hiyo historia. Imefika pahali Wakenya wengi wamesahau, hata waelewi mambo ya kusawazisha Kenya. Nawaambia mimi nimetembea Mandera, nimetembea Marsabit, nimetembea hapa kwetu Nyanza, nimeenda Central. Kenya haiko sawa mama zangu. Leo ukienda hapa Keumbu utapata wamama Wamejitahidi vilivyo, wakaenda wakakuza avocado zao, wameenda wamekuza uh, mandizi, wameenda wamekuza matunda mengi sana. Mama unampata amebeba matunda kwa beseni kubwa, anauza shilingi 100. Lakini ukitoka hapa uende Thika, hiyo besheni moja ya mandizi mtu anauza 5,000. Hii Kenya ni sawa kweli, mama zangu? Ni sawa kweli? Ukitoka hapa uende pali panaitwa Marsabit. Nilikuwa huko juzi na ndugu yangu huyu Cheriot kule Marsabit. Wamama pale, wamama 10 wakizaa watoto wao, 9 wanakufa. 9 wanakufa kwa sababu hakuna madawa pale, hakuna hospitali. Unaingia Marsabit na ndege na unaingia kwa vumbi. Lakini ukiingia kwa maeneo mengine hapa Nairobi, kuna airports karibu 20. Hii Kenya ni sawa kweli ndugu zangu? Ni sawa kweli? Ukitoka hapa uende katika maeneo zingine hapa hapa Central, utapata kwamba kila kijiji imekuwa connected na barabara ya lami. Kila mtu ako hapo na lami karibu kilomita 1,000. Ukienda Mandera, kilomita ambao ziko Mandera yote, kaunti kubwa kuliko Nyanza yote, unapata kwamba Mandera kilomita 40 peke yake ya lami iko huko. Ndiposa nawaambia ndugu zangu, tuache siasa. Wakati nilitembea huko kote, niliuliza Borana kule Sololo, nikawauliza nyinyi ni Borana ama nyinyi ni Wakenya? Wakaniambia hao ni Wakenya. Nikakuja hapo pale panaitwa Laisamis, nikauliza hao Rendile, nyinyi ni Rendile ama nyinyi ni Wakenya? Nijulize, nikaenda pale Kericho, nikauliza Wakale hapo, nyinyi ni Wakale ama nyinyi ni Wakenya? Wananiambia hao ni Wakenya. Leo nataka kuwauliza hapa kama jamii ya Kisii, nyinyi ni wa Kisii peke yake ama nyinyi ni Wakenya? Nataka kusikia, sijasikia vizuri. Nyinyi ni wa Kenya ama ni wa Kisii peke yake? Sisi wote ni wa Kenya. Mnaona jamaa anatoka hapa anaenda Amerikani. Mimi nimesomea kule Amerikani, niko na jamii ya Kisii huko, niko na jamii ya Wajaluo huko, niko na Wakamba rafiki zangu huko. Ule jamaa wa koti moja anafika Amerikani, anasema kwamba anakutana na Wakenya huko, na Wakisii wakienda kwa meeting yake, Wakamba wakienda kwa meeting yake, Wajaluo waende kwa meeting yake, ati wanafukuzwa ati hao sio Wakikuyu. Mimi nataka kuambia jamii ya Kikuyu leo, huyu jamaa kwa selfish interest zake anatenga jamii ya Kikuyu na jamii ya Wakenya. Watu wa Central lazima wakatae hii mambo ya kikabila, tuungane kwa Kenya moja kama jamii moja chini ya Raila Amolo Odinga na President William Ruto, ili tuende mambo ya 2 terms, tuende mbele. Ama namna gani? Ama namna gani? Mimi nawashukuru sana. Nataka mshikane na Osoro hapa, mshikane na dada yangu hapa Mama County na wajumbe wenu ambao wako hapa. Hii Kisii, kura ambayo ilitoka mingi zaidi ilikuwa ya ODM na William Ruto. Itakuwa miscalculation kwa jamii yetu kutoka kwa hiyo mrengo ya wao watu wawili. Mtazama, kaeni hapo, sitaishi na nyinyi, tusaidiane, Mungu akipenda tuunganishe Kenya na tuende mbele. Kwa mchango wa leo, mimi pia nitasimama na mama zangu kwa shilingi 100,000. Asanteni sana. 100,000. Mpigie makofi tafadhali. Basi oye. Chibesa nchisa netibono. Maana lazima mwanasiasa akwane chibesa chama gosoka. Nchaisanire bono. Batigaire bane mbakogenda. Emutaete bagendere gokwana. Before that, karaigwa. Njira isana. E point ya moyo kana inyora. Aiga bobasie mwakerete kiama gikuru ku ODM. Gose bano. Mwakero mongwana kurukura Raila Amolo Odinga. Akagenda tabweti. Lakini agasoa ase Ruto. Osora ase Ruto, Ruto naye roirete serikali. Inwe mutagete gotama bono mwensi mutame ase Ruto, mutama ase Raila. Bono rina kimokonyora rinda magenda rikiagera ebinto bono abankoira bare bionsi. Ngochi narora abagusia mabera. Nkoira bare bionsi. Naende pengine ntomaeti naki chikura chigochi koba, airane naende atebe nkoboria are lakini ora orarageire. Nabo agochia okora igo. Bono nabo motagete tokore igo? Yaya. Mbuya mono. Sasa wacha kwanza nikaribishe Alpha Miruka. Omwana o pastor. Aya, mwakere chinkobi omwana o pastor tafadhali. Ndiyo. Omwaka nara, omwaka nara. Mwaka otari omuya oyo? Mosere. Moeke, moekenene. Mosere oyo? Gokwana chiribu sano sahi. Komwana chiribu sano. Korango iga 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 iga. Bobasi moro. Amaene moro. Ntaete mokore ng'a ntaete mong'e esaini eye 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 eye. Momaete neyaki? Eye ekorwa ng'a two term. Ekorwa ng'a ki? Tigera igo bono. Tigera igo ntaete montegerere bono. Inche tindi gokwana amang'ana amange, inche ntaete gokwana amang'ana amake. Inche nomwesimo Alifa, omochumba omachoge ejirani yaino. Etwacha ase eng'encho ya Donya Toto. Momomaete oyo? Momwanchete? Nkomoa mono naende etamu ende? Tiga ng'o ndore kura Tonya Toto iga. Two term eh? Tonya oyo, ntaete montegerere. Otoreteire abageni abange sana. Morigererie aria ntobwate Speaker of the National Assembly, momomaete? Ng'aki akorokwa? Wetangura. Teba ng'a baba wa Roma. Oroche gocha korusia espeaker korwa National Assembly mpaka aa, tari omosubati omuya? Bono iga etobwate eserekari eyemo yoka, eserekari ya William Samoei Tiga mbae esiri eria ekorokwa ng'a KBB kumi bila breki. Monyigwete gaki? Bono gaki bobasia buna bono mobwate echira egocha koagachwa itibo ang'e na bwane maate ya national government. Mobwate echiro esire koera motonto Eye neya national government, mobwate echiro igare, amani gose oborimo, mobwate emedical college iga iga Nyamache, na echiagachwe chihostel, eyio national government. Eserekari eye nengiya gose nembe? Mokoyebwate sia? Omochumba oyio nomonto omuya, nonya tari naintwe aa, inche ntosikaine. Oh, ntware enyimba eye? Nari nkobasema buya. Bono, egento nkobatebia neke, Ase bono iga ntobwate eserekari ere emere emeremo. Inche tindi monto o bitina, lakini tiga ngotebi, ragera ase ogokora ki? Okorema. Monyigwete gaki? Bera eserekari eye tonyore amage amagenderero. Eki nakio egento ekenene. Ase ayio amake, ntagete kobaa esiri. Inche omaete, inche nomosani o Ruto. Ruto ne president yane mpaka 2032. Monyigwete gaki? Naende omonto onde narenge gocha kona koteba ogocha koba epresident oria akorokwa ng'a Wetangula. Wetangula oria is a very good guy. In the near future naintwe ntotagete tobe abapresident. Ntotagete eke egesaku kia Gusii gesikwe na ense yonsi. Igo mpaka twebange ase amatuko agachia aye gochia mambia. Ase ayio amake buna omochumba oino Tiga mbatigere shilingi elfu mia moja. Aya, moakere chinkobi omongwana oyo. Lakini naye aye Alpha, omaete 2032 onye goeta karo onye tari kondigia, mbe omokonyi oyo gose abe omokonyi one. Eh, gose bana baminto gaki. Aya, bono tiga togende igoro. Togende igoro, akera Alifa chinkobi tafadhali. Abageni mbare batacha igaa babwate batoma chibesa. Mongwana nare okorokwa Professor Ogechi. Professor Ogechi natoma 20,000 ore Vice Chancellor Kisii University, Ngechi. Aya, Charles Matoke nabwate emessage korwa ase Chweya. Nabwate emessage korwa ase Migosi. Na momaete ng'a mobwate PS iga abwo basi? Naki akorokwa? Omonto president achorete buna omo pri omo permanent secretary gose omo principal secretary korwa bobasi naki akorokwa? Akorokwa Isaboke. Aa korwa bobasi epresident yamochorete. Tanyareti goika igaa otoma chweya. Mwancheranire amaiga aye? Chweya bono teba. Haya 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 bang'ina nabarorire mbuya mono sana. Rero ndero bakungu tiga tokwane. Ai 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 mwangokiri nare gotwara ereso, Nyasaye mana are kobabereka mwensi pi, mbaire mpaka State House. Eng'ana eyemo yoka mbuya mono Mheshimiwa Chief Whip. Inche nkorokwa Matoke korwa Nyaribari Masaba. Rero igo nteneine igaa buna omwana oino. Engaki eria nare korigia ekerogo kia obogavana gia Kisii County. Momanyete naete tanga ngaakia emepira ngakora ebinto ebinge. Lakini ngatebiwa nsuke magega mbwaterane na abande. Bono mbobe nakorete koirana magega? Ndache engaki ende moranseri? Bobasi mbora mwanchete William Ruto. William Ruto oboire omo PS korwa igaa. Omanyire korwa obaire omonto okorokwa ng'a omowaziri korwa Kisii County. Okorokwa ng'a Julius Migos Ogamba. Nantoma namaiga mwayanchire. Kora iga ng'oroki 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 mbuya mono. Etabosa korwa atabwati kende mobuko. Toigwa mwanchire amang'ana ayio. Ng'oroki inga iga ase okoboko. Sam, omowaziri antoma namang'ana agoteba iga, Abana baria bakorete amatemu last year, abana Students, mbararegister erinde bagende bachie gosomera amang'ana ande, basoe university abande basoe chipolytechnic. Toigwanaine? Namba ibere, Helb bono yaigoreirwe. Tebia abana baino basoe, ba applye, baegwe omokopo bw'eserekari erinde begendereri. Nabwate mang'ana amange. Omowaziri nigo antoma ne chibesa chikorokwa ng'a shilingi elfu mia mbili. Mbuya mono sana. Akera Charles Chioyo amatoke chinkobe, egento kweba kobatebia, oyo agokora egasi ne president aaria State House amorigete sobo Nyaribari nigo atomwa nomowaziri, noyo nigo atomwa nomo PS oito Isaboke nere tiga akwane. Abanto baminto mbuya more? Omwana oino PS Steve Saboke sobo nkionye igaa omobasi tari bo? Epresident inche amoe egasi yobo PS bono okanyora ng'a egasi eria egokora ne nenene sana naende ta insa nchikoreti ki nchiyo anga igaa noo nkatoka kabisa for the first time ache nonye homecoming Lakini ontebi, ngocha are homecoming, abanto baminto momosabere buya, naende motebie president mbuya mono, amoete egasi, nache abakorere amagenderero mokomotebia mbuya mono. Iga areta 100,000. Mbuya mono, naki mokomotebia? Aya, tiga endege eyio eraenda. Baakere okwaheri bagende batotigeire chibesa igaa chiko. Baakere okwaheri. Mbuya mono. Mbuya mono. Bono, bono ntagete kogenda ko ntagete kogenda aaria ase ase omoerio bw'ense moino. Boruya, omobunge omogaka bw'amasikani, omobunge korwa Kwanza, okorokwa Ferdinand Wanyonyi. Moakere chinkobi omogaka oyio buna agocha. DJ nipatie ngoma ya Ferdinand Wanyonyi. Nipatie ngoma yake tafadhali. Aya, ndio hiyo. Ndio hiyo ngoma. Aya. Hey, mmekuja kama mmekuja sawa. Kumbe mnapenda ndugu yangu ambao amekuwa bwana Osoro na tata yangu Doris eh? Mmekuja kabisa. Sasa yangu mimi naitwa Ferdinand Wanyonyi, natoka upande wa Trans Nzoia. Trans Nzoia yuko Kitale pahali sasa tunachenga mambo yetu vizuri, na nataka niseme ya kwamba tumekuja hapa ili pia tuungane na wenzangu tusaidie wakina mama ambao wako hapa ili waendelee na maendeleo yao, si ndio hivyo? Na ya pili ni ya kwamba mimi niko kwa serikali ya kwanza, na naomba watu wa Kisii ambao mko hapa ya kwamba tuungane pamoja, turudishe Mheshimiwa William Ruto amalize kazi yake. Wajua hiyo kelele nasikia hapa haisaidii. Kwa hivyo Ruto, munyonyeshe hivi, muonyeshe mbili mbili mbili, hapo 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 hapo, mbili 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 mbili. Mimi nataka niseme ya kwamba amefanya kazi Tatupatie nafasi amalize kazi yake. Haya, dada yangu huyu women rep anafanya kazi vizuri sana kwa bunge, anaitwa Toris, anafanya kazi vizuri sana. Kwa hivyo nyinyi, nataka tu niwaambie kwamba nimekuja na Speaker of National Assembly pia vile vile anaunga mkono, sawa sawa. Kwa hivyo hii kelele ingine nasikia upande hii ya eh, eh, wachana, mwambie Ruto, Ruto, sijasikia Ruto, Ruto, mutafanya hivyo? Hayo ni yangu tu, hakuna kitu kingine. Mimi pia nimekuja kuchangia kidogo, natoa shilingi eh, shika shika hii kwanza, shika hii eh, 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 eh. Yeah. Iko kidogo, iko kidogo. Muntu yomonyorige gesunte botuko ndogotama. Si mungwana ni mzuri sana. Iko mingi imenishinda, lakini 200, 120. 120,000 shillings. Haya, Omogaka oyo, omogaka oyo omonyore ekone, yani oratame obe. Au korigiri. Omogaka omwakere singo tafadhali, mwakere singo. Haya, na hii 1000 hii patia huyu mzee. Patia huyu mzee hii 1000 Eh, mzee huyu. Eh. Huyu mzee huyu ni rafiki yangu sana. Ana miguu lakini ako na roho safi. Wewe chukua mpatie. Ah ah. Very good. Ona nkie kioko kwa mwa Sorry. Okay, asante sana. Mpigie makofi tafadhali, miaka ya asukire. Asante, mpigie makofi tafadhali, mpigie makofi. Miaka ya asukire naona maiso. Mjamano mugako huyo. Oira nena aende. Mwa patia yeye fimbo yake tafadhali. Wapi ndio hiyo fimbo yako. Sasa wacha nirudi hapa kwetu Kisii. Nipatie niende kule Nyaribari chache. Nipatie omoindi. Omoindi omo mwamu. Omo muromo ngaini. DJ nipatie ngoma, nipatie ngoma. Janda. Ah, ngoja. Ngoja. DJ, nipatie ngoma mzuri, nipatie ngoma mzuri DJ. 1 2 3. Wewe DJ. Nyaribari nimekuja hapa na utaki makofi. Na hawa mama wengi wameolewa kutoka Nyaribari wameletwa hapa. Si namna hiyo? Ndio hiyo. Ah, DJ ametuangusha. Ndio hiyo. Aya, wapi makofi ya Zairi Janda? K. Na wakwanire Mbiamore. Mbiamore naende. Wacha tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Bas. Asante. Mbiamono, mbiamono sana. Mbiamono sana. Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge na viongozi wote ambao tumefika hapa. Amarieta Nenkoru ukoa Mheshimiwa Zair Janda. Mimi sina mambo mingi ya kusema. Leo nimefika hapa Bobasi kuja kumshikilia dada yetu Mheshimiwa Doris Donya. Mimi nataka niwaambie watu wetu, mimi kama mjumbe kutoka hapa Nyaribari Chache, na mnajua sisi ni majirani na nyinyi. Tuko na hapa Otamba, Kiogoro, sisi ni majirani. Hiyo boda yetu inashikana. Lakini mimi nataka niwaambie, mnajua mimi napanganga sana watu wangu wa Nyaribari Chache. Na watu wengi sana mnavuka hapa, wakati nikipangapanga ile maneno yangu, mnavuka boda mnakuja. Mimi ninataka 2027 na nyinyi pia mvuke boda mkuje munipatie kura. Nikimalizia, mimi leo nimekuja hapa nataka kusimama na dada yetu. Na mimi ninawaomba watu wetu wa Bobasi, watu wa Nyaribari, watu wa South Mugirango, watu wa Kisii, tushikilie, tushikilie mama wetu Doris Donya aweze kupata two term. Tumekubaliana. Ya mwisho, mimi nataka niombe watu wetu, sisi kama jamii ya Abagusi tunaomba, tunataka tukae ndani ya serikali, kwa sababu tukiwa ndani ya serikali ndio mambo yetu inatembea, ndio tunapata barabara zetu mzuri, ndio tunapata stima. Rais wetu William Ruto na hii serikali, mimi nilienda kwa spika wetu wa kitaifa nikalia kwake, nikamwongelesha Mheshimiwa Wetangula, akaongea na rais. Saa hizi tunaweka barabara ya shilingi bilioni 3 ambayo itakuja mpaka hapa Matierio, itasaidia watu wa Bobasi. Bas, kwa hayo mengi na machache, ndugu yangu Mheshimiwa Osoro, asante sana. Na mimi nataka niseme namna hii, huyu ndugu yangu Osoro, mnajua amekuwa akiniangalia sana, akaniambia Janda, kwa sababu wewe hujaoa, kuja tukupeleke Bobasi. Kwa hivyo nikikaa kaa hapa kama sitaweza kurudi na ndege, mkiona niko hii area, basi mjue niko hapa kwa sababu gani. Biamono sana, Nyasaye awasisini. Sasa niko na mchango yangu kidogo. Najua Mheshimiwa Donya amenitolea macho, ameangalia sana na ameniambia, wewe mzungu, wewe nitakuchuna. Lakini mheshimiwa, lakini utanisamea, nitakuja tena. Niko na mchango ya shilingi 100,000. Biamono sana, asante sana. Haya, Zair, na ni ukweli, unajua huyu Zair wetu haja anatosha, atoshi. Haya, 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 asante Zair. Ubaya hata kama vile tulikuambia, vile uliniambia hujaoa nini, hatutapata mtu hapa. Niliona uliita mmoja na kutahadhari, aliletwa hapa na bwana yake, nilimwona, nimemwona ako na amesema ana mtu omuislamu ngoisania are na kiore igo orwarete omuislamu onya goisania mbare mbare nga muislamu akobeka mbane oyo oyo mbona achakire oyomo otigaire barenga eine ere edini yabo ngoja kong'anya bono sairi nso edini yaino obogima buno buya. Aya, tumalizie hapo sasa, tumalize. Wamebaki wawili, waende. Munataka walete pesa na wawasalimie. Sasa ninaenda kule Nyamira koreta omonto tokoruka lichumbe omogirango orogoro omo west omogirango Steve Mogaka mwakere chikobi. Omo wakili omo ngaini kweli kweli. Ai. Omogirango omobe omuya aino omuya. Mbange bano. Ababasi ababasi ababasi. Ng'ango koboko amaiga abagirango haya pokea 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 mbuya more. Teno muwakili Steve Mogaka eriokoriera mugirango bagonte ng'a onde richumbe. Omaete ng'a richumbe. Omaete kero kwamerie ese ese ng'a kiokonyotebi. Tori konyotebi ng'a rrrr. Tori konyotebi ng'a rrrr. Na inche bang'ameretie ase serikali ya William Ruto ng'a rrrr richumbe tosokerie ebinto. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Mheshimiwa Spika, nataka kukushukuru kwa kuja kusaidia vijana na wamama wetu. Na ukirudi toa shukurani kwa rais. Hata juzi alituma deputy president wetu kuja kunisaidia kuchangia walemavu na wajane kule kwangu. Mheshimiwa Rais, ubarikiwe kwa sababu unafikiria wale hawana. Bono, esa ulituache nyangi ya inorero. Abagusimora. Abagusimora. Tiganda igungo gosaba gusimora interview eye. Ekagusia togoteba ng'a gekoboko ke kere naki. Ng'a gekoboko kerei. Ng'a noene ekio obwate koboka getaraika my dear ekinkeiyo. Naki gekogera togoteba. Eserekari tobwate bono, nebwate omonyene, nere tokoa ebango eyakoroseria chipara agotobekera chistima. Igo togotiga eke kere monwa toganye egego egetaraika na geika koboko. Torieke toroche gose totige. Abaswahili moraa! Egeswahili egegoteba ng'a mtaka cha mfunguni, ng'a mtaka cha mfunguni. Bono eserekari eye ya William Ruto nkoinama tore torusie egento eke igaa morie. Mwatotebirie togende toiname torusie egento morie. Ayio naro totenerete buna abarai b'amagenderero a Gusii. Na ekero togocha goaka chikura 2027, mototebi kera omonto atenene ase egento akorire. Atenene ase egento akorire. Ekiomoerio na niruhusu niseme hii. Kuna jamaa ameruka kichwa, ameenda Amerika, amepewa madola akaweka kwa bagi yake. Akishapata yake amebeba, sasa anaambia wale wa vijana wetu na wasichana wetu wako Amerika, anawaambia wawache kutuma pesa kwa relatives wetu, relatives wao wako hapa. Ati yeye tayari amepokea. Hiyo ni uchoyo ya aina gani? Aye kwairwe chiao gwasere ili kwabekirwe mouko. Omanye kotenena gotebia Abakenya ng'a motomera nyoko chibese Kenya, totomera abana ba mino chibese Kenya. Omonto oyio egento nkera, egento nkera. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Buya mono okobekera ande igaa shilingi emia, shilingi emia. Emia tata. Chioka, chioka. Ah, emia tata, emia Lakini ne chibando. chigwipone kara, nakomenta emia chibe ibere. Tari eno Emia. omudosi one. Eh? Emia mire. Eh. Agoteba emia emia eria abanto bagochi baserwa na aba MC bagochi basera aba emia. Gose amireti chi elifu mia moja. Ng'a nkobeka ande emia emia. Omonto otari kondama yaani nakamiarora narwera bogirango gocha iga. Eh? 100,000 chiabagirango. Mwakere chinkobi Nyasaye tafadhali. abasesenie. Akera wakili chinkobi, mwakere chinkobi chichieto. Bono twakorire, twatigere omospika bweka. Kai, mwanchete, lakini mwanchete ebitina. Mwerore ng'a bono ng'o naende ogocha kwana ebitina binde. Nonya nino ase motenene mobwate ebitina biaino. Narorire abande igaa, omonto ekeraoni togoteba ng'a teba two term, obwate agasimi kago orae bweka agakona igoro, oyo ng'a one term. Orae bweka, orae bweka na agasimi kago, obochara. Orae bweka iga. Omanye kobeka social media otebe ng'a obaete twaenda ase gete, ekayaba gento gete. My friend, eyio teri gochia ande amongwana oria ebangete. I am telling you, I am telling you. Nabatebirie ekeene. Eh, omaete Osoro speaks his mind, ya? Naende akobatebia ekeene. Gose bono, nakorora aye iga aria, Aya. Yes. Good. Bono ntaete korangeria aba MCA mbari gokwana. Bagoteba amarieta barue ebesa gose mwarosire baria aye. Gose baria baminto gake. Gose bache igaa. Mbarangerie. Mbarangerie. Aba MCA bache igaa nchwango. Aba MCA baria bacha go support abang'ina nchwango. Aya DJ, tianchakere enyaroke eye yabo machoge etari banto. Abanto b'Abasi mbuya more? Inche ase amareta nkorwa kwamboka, korwa bomachoge iga iga, omoigo bwa Ah, ah. Abasi. Ngaki Tiga bono omwemisi oino akorokwu, mwamomonyerera ng'a ase abarai bande bare noa amagenderero agotoka, oche obabwate ase gose bono gaki. Inche timbwati mang'ana amange etogoteba two term erinde akore egasi achagete. Mbuya mono. Ebesa. Oto, o, osindikishire abang'ina iga na 5000. Ababasi mbuya more? Abang'ina hi! Hi! Iga abang'ina babobasi ndoche momaete egesongo. Inwe nabanto smart. Inche ase amarieta aya nkorokwa Dolphin Bwari, obwari bwa bwari. Eri nari ring'ete egasi. Ende omo MCA ngokwana esauti ya abakungu. Mwaigure? Rero nere obakungu tiga tokwane. Inche ase eng'encho mogontoma, ntaete montome. Nserekari ki motaete tobwati? One term gose two term? Ereri mwateba? Ereri mwateba? Beka ebiara iga ereri? Chiboys inki mwateba? Asante sana. Na inche nabasindikisire abang'ina na 5000. Aya, bwari mbuya mono, lakini eserekari neyemo, one term nebanyariogi. Eserekari neyemo nere yareta chibesa igaa. Baria babwate one term yabo mogotoka para mwanya gokura kura mwaenda bosa. Eserekari ya two term egokora korwa igaa ebasere bonsi. Okonyora ngobangete eraini yago igaa ng'a one term kobangete eraini kobwata chibesa chiane obochara bosa. Ogotera one term kwamanya kobanga eraini kobwata chibesa chia two term ng'a ore richara bono inche naye. Ere buya gose ere buya? Ogokura one term ase otereine alafu obangete eraini ng'a omogambi inse ere. Bono inche naye ng'a otabwati bonge ekiagera ninche narete echia echia two term. Ere buya gose ere bobe? Yes. Yes. Aya. Nkwaningo. Nkwaningo. Iga ng'ai tore? One term gose two term? Oyo akorokwa Oyari Joseph korwa Bogirango, eward yane ekorokwa Getenga. Nabo ngona kobwatia omweshimiwa Osoro, ambwatie ebirandi. Mbuya gose mbobe? Kona komobwatia ng'ora ng'ora, ambwatie ki? Nainche nasindigisire abang'ina na shilingi elfu tano. Mbuya mono. Asante. Bono ntagete togende igoro tokaribishe omogeni, omogeni bw'esiko, obwate chibesa chiaye, obwate chibesa chia edeputy president, obwate chibesa chia two term. Ntarachi igoro, onde o one term otomire ne chibesa chia abanto ba one term ng'ai arache iga arwe chibesa tomanye ng'a ng'ai are. Onde otomu ne chibesa chia one term obwate chichire, nchwango igaa, otebe ng'a nainche ngo support one term ne chibesa chiane ngechi. Onde nare igaa? Gose toiranie chibesa chia two term toganye chia one term? Yes, that is the language. Lasima tobe abang'aini. Bono, oyio nere nkore, omong'ina Donya tenenango igaa. Gaki omong'ina otatameti kobanga egento ekiya? Twanyorire, twanyorire, karatiga, twanyorire aba women rep abange, lakini nanya korora women rep goikera abanto ang'e buna omong'ina oyo. Nkomwancha more mobogete etamu ende? Ng'orokia ange ya tutamu ya donya, ng'orokia ya tutamu ya donya, ng'orokia ya tutamu ya donya. Inwe nabanto abaya mono. Yaani, ekero nkobara chikura chiago igaa, eh, inche narore ebiara bibere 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 kera ase. Onye onde nare omokia ekemo arenge somewhere iga. Igo bono kwairire chikura Nyasaye kagwancha, buna naroche korwa bogirango. Aya, bono saba espeaker egento ekemo ama makomorangeria. Aya, chisweetheart, bono twachire serious business. Chisweetheart, yaya moraitaba, chisweetheart, chisweetheart. Sasa leo rafiki yangu amefika hapa. Munataka kujua anaitwa nani? Munataka kujua anaitwa nani? Anaitwa Papa. Ng'aki motari goaka chingobiri? Bono mo- mokore, anaitwa nani? Anaitwa nani? Papa ya Roma. Hawa Wakisii wengi ni wakulima, wako tu na shida kidogo ya bonus ya chai. Sasa juu tunakushikilia, na yeye afanye nini? Taraigwa, na yeye afanye nini? Bono papa gagocha toiririate toimoke igoro buna osoro agototebi. Ni kweli bonus ya chai ya hapa ni about 24. Ni ngapi hapa? 18. 18. Na bonus ya chai ya Kericho iko sijui 30. Bonus ya chai ya Central iko sijui 60. Kwani chai yetu, chai yetu kwani mnatudharau ama namna gani bana? Gose bana baminto gaki. Sisi tunaomba ile caucus ya chai iweke inclusion ya wa jamii ya Mkisii ndio tujue bei ya bonus yetu mbona iko chini kuliko zingine. Ama namna gani? Ndio tutoshane. DJ, nipatie ngoma ya Waingo. Na viongozi wote nataka mulete speaker hapa. Karibisha speaker bia, karibisha speaker bia. Bali mote mote karansete. Karibisha speaker bia. Wakoli na bona. Mokorera iga. Mokorera iga bangina. Tuendelee. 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 Twende. Ama oko igoro, ama oko igoro, ama oko igoro, tukaribishe speaker. Wa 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 wa. Haya. Hivyo, twende, twende, twende. Naona speaker sio mzee, anaenda mpaka chini chini. Chini, chini speaker. Ndio huyo, ndio huyo speaker. Ndio huyo speaker. Ndio huyo speaker. Yes. Asante sana DJ. Asante sana. Asante sana vandu vamindo muyavule Nyasaye nomuya. God is good and all the time. Asante sana. Kila wakati nikifika hapa Kisii nina furaha kubwa kwa sababu katika ujana wangu nilikuwa nikifanya kazi kama magistrate hapa Kisii. So nimerudi nyumbani kuja kuungana na huyu msichana yangu Doris Donya, msichana wa nguvu na anafanya kazi kwa bidii sana. Aliniambia nikuje hapa tusaidie abang'ina, abeseke, abasubati na vijana, na ndiyo tumekuja. Na washukuru kwa kutoka kwa wingi. Nilipokuwa nazunguka na ndege kutua hapa, niliona kumbe Omugusi means business, na mumetoka kwa wingi kwa sababu mnaenda viongozi wenu katika nchi yetu. Katika huu mpango tumezunguka pwani, enda kule Nyanza, hata kesho tuko Migori. Kutoka hapa tunaenda Kisumu, Kisumu Dala kwenyewe, wote wanasema tu tam. Kesho tuko Ingo, Bungoma, kwa baba wa Roma mwenyewe. Pia huko wanaimba tu tu tam 10 bila break. Na tumekuja hapa kwa jamii ya Abagusi, jamii ambayo inafanya kazi kwa bidii sana. Mi namtoleanga Mugusii kofia kwa sababu nyinyi ni watu ya bidii. Ikiwa kwa biashara muko na bidii, ikiwa kwa ukulima muko kwa bidii, ikiwa kwa michezo muko kwa bidii. Mama anasema muko na mashamba kidogo, lakini bidii ni kubwa zaidi, na hiyo ni kweli. Na Mugusii akienda mahali, akiingia, anakuwa na hiyo jamii. Mimi kwangu Bungoma town, ule mtu tunaombana maji na chumvi na sukari ni Mugusii, anaitwa Mogaka. Fenzi yangu na yake zinashikana, jioni tunakaa pamoja. Simuoni kama ni Mugusii, namuona kama ni Mkenya mwenzangu. Na hivyo ndivyo tunataka kujenga nchi yetu, na hivyo ndivyo tunataka Kenya ikue. Hata mtoto kutoka hapa siku moja akiwa kiongozi aheshimike, kwa sababu tunaheshimu wale wametangulia. Nchi yetu imepiga hatua kubwa. Mwaka wa 63 tukipata uhuru tulikuwa watu milioni 5. Sasa tuko watu milioni 55, wengi zaidi. Na wakiwa wengi Tunaweka pressure kwa kila kitu. Hapa mko kwa pressure kwa shamba, iko pressure kwa shule, iko pressure kwa hospitali, na lazima tusimame pamoja, tufanye kazi kwa bidii vile mnafanya, ndio nchi yetu iende. Rais wetu ametuma salamu zake hapa na kusema asante sana kwa jamii ya Omugusi kwa kumpigia kura na kumwombea wakati wa uchaguzi. Na kweli tulisunguka hapa, hakuna mahali hatukufika. Kila mahali mulikuwa mnatuombea, mulikuwa mnatupa ndizi tunakula, mulikuwa mnatuchezea, na tulikuwa tunasema Kenya lazima ibadilike. Wakati huo rais aliwaambia mkulima unaumia kwa sababu mbolea ilikuwa imepanda imefika 7,000 gunia moja. Akaahidi atateremusha. Alipoingia mbolea iliteremuka ikafika 2,500. Ikampatia mkulima motisha na bidii zaidi ya kusalisha chakula. Ndiyo kutoka mwaka tulipiga kura tulikuwa tumevuna mahindi magunia milioni 34, magunia milioni 88. Upe ina stabilize our foreign exchange. Hivyo ndivyo mambo inakuwa. Hivyo ndivyo mambo inakuwa. Pia product of Kenya. Na mkulima wa Kisii lazima tuseme milioni 5 ama milioni 10 ndio.